Dengan penuh rasa syukur kehadirat Tuhan Yang Maha, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kita dapat kembali menyaksikan Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025 yang merupakan tradisi tahunan dengan menampilkan puncak-puncak budaya dan kreativitas keragaman sekaligus pelestarian budaya, ekspresi, dan keindahan masyarakat Bali. Dan pada tahun ini dengan mengambil tema Jagat Kerthi Lokahita Samudaya, Harmoni Semesta Raya. Dan hadirin yang kami hormati, di tengah-tengah kita telah hadir, selamat malam dan selamat datang kepada yang kami hormati, para pengamat seni dan tim kurator, serta Bapak Ibu para penonton Pesta Kesenian Bali yang berbahagia. Pada malam hari ini, Minggu 13 Juli 2025, masih bertempat di kalangan Madya Mandala, Taman Budaya Art Center Provinsi Bali, kita akan menyaksikan Reka Sadana pagelaran Calonarang Inovatif Yayasan Gases Bali, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan, Kota Denpasar. Dan Bapak Ibu hadirin para pecinta seni yang berbahagia, tentu saja kita semua sudah tidak sabar lagi untuk menyaksikan Reka Sadana pagelaran Calonarang Inovatif Yayasan Gases Bali, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan, Kota Denpasar, yang akan mempersembahkan Durga Kapujan, Dendam Ring yang terbaring lemah, tabib sakti dari kasta Brahmana memohon belas kasih. Namun, permintaannya dihina dan diusir hanya karena status sosialnya yang dianggap nista. Kematian Jaran Sari menjadi titik balik yang mengubah getirnya hidup Madu Segara menjadi amuk dendam yang menyala-nyala. Di tengah malam gelap gulita, ia bersujud di sebuah pura angker gelap gulita. Ia bersujud di sebuah pura angker pemujaan Batari Durga, Dewi yang dianggap sumber kekuatan gelap sekaligus menjaga keseimbangan alam. Dengan air mata bercampur darah, Madu Segara mempersembahkan jiwa raganya, memohon dua hal, kematian yang damai atau kekuatan untuk menghancurkan dunia yang tega merendahkannya. Betari Durga terpikat oleh ketulusan dan kegigihan Madu Segara, mengabulkan permohonannya. Namun anugerah Sang Dewi bukanlah berkah, melainkan kutukan yang samar. Madu Segara bangkit sebagai titisan Durga yang menguasai ilmu hitam, Meru Tumpeng Solas. Wabah penyakit atau tubuh, gagal panen, dan kematian massal melanda Kediri. Setiap jerit kesakitan rakyat menjadi sesaji bagi dendamnya yang tak kunjung padam. Sang Prabu Airlangga, Raja Agung Kediri, menyadari malapetaka ini bukan sekedar bencana alam, melainkan karma bumi akibat kesombongan manusia. Ia mengutus Mahapatih Jagal Mangsa, panglima berhati baja, untuk melakukan ritual Sudamala Bumi Prayascita. Persembahan suci untuk memulihkan keseimbangan alam dan menebus dosa keangkuhan kasta. Di tengah upacara sakral itu, Madu Segara muncul sebagai penjelmaan Durga yang sangat murka, mempertanyakan keadilan dewa-dewa. Mengapa pengorbanan orang rendahan seperti aku tak pernah dianggap suci? Pertarungan antara kesaktian Durga dan kearifan Sudamala mencapai puncaknya. Dengan debu kehancuran, Madu Segara dihadapkan pada pilihan final, meluluhlantahkan Kediri sebagai pembalasan atau mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan rakyat yang pernah menginjak harga dirinya. Apakah dendam seorang perempuan terluka adalah bentuk pemujaan tertinggi pada Dewi? Ataukah di balik kemurkaan Durga tersembunyi jalan pengampunan bagi manusia yang lupa akan dharma? Ini merupakan sebuah pertunjukan yang mengukir tragedi kemanusiaan. Melalui gerak tari dan mantra, menghadirkan Betari Durga bukan sebagai dewi penghancur, melainkan cermin retak jiwa-jiwa yang terasingkan. Saksikanlah drama tari Calonarang Durga Kapujan oleh Sanggar Seni Gases Bali, diiringi Sekaa Gong Lencana Budaya Dalem Pejarakan dan mahasiswa-mahasiswi Universitas Hindu Indonesia Denpasar. Ide cerita Dr. Komang Indra Wirawan, S.Sn., M.Phil.H. Dan Bapak Ibu hadirin penonton Pesta Kesenian Bali yang berbahagia, dan seusai pementasan nanti, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pada malam hari ini. Dan langsung saja, tanpa berlama-lama lagi, akan kami persembahkan reka sadana pagelaran Calonarang inovatif Yayasan Gases Bali dengan judul Durga Kapujan. Hadirin, selamat menyaksikan. Ngiring pawidangan jagat déwa. Makuéh sayuwakti kadiangan Ida madué sisi. Sané nunas ajah-ajah nyamberan rahina. Aku murub ring kadiangan Ida Betari Sosok. Duaning ngranayang paidepan déwék. Setata égar liang duaning polih sayuwakti nunas. Indik tata titi kramaning dadi jadma lantas dini ngrwani jagat. Duaning bakal anggon déwék liang. Senunin déwék urip pinih di guminé. Tusing bakal suud-suud mlajah apa krana mula. Idup mula, ijin apang sayata kaping nikané madan lingging sastra. Pinaka suluk ritatkala iraga bakal nyalan ané madan swadarma swagina maurip dini di jagat Déwa Ratu. Néné Yani lantas gatgatang makejang, sing saja bakal pegat-pegat bani déwék nutur nyaritayang buat kaluihan kadiangan Ida Betari Sasuhunan pinaka tegung jagat. Apang sing sangkanang déwék ngawé rered linggih kadiangan Ida Betari Sasuhunan. Néné bakal atur medal kadiangan Ida Betari Sasuhunan apang ada iring magena wirasa adéwa. Inggih nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu Betari Sasuhunan. Duaning sampun sayuwakti antara antuk titiang. Nada pang sepuluh paling sapamedal Paduka Betari. Inggih. Yan kabilih kangkat durus Ratu mau, mau Ratu Betari. Uli pangkajanira Sri Walu Nateng ing tirah yata tanan siksa. Déwa. Angob-angob titiang sayuwakti. Nyanggra sapamedal Paduka Betari Ayu. Yata maka Ratu pamurwanikanang tirah diraja pasir. Madaging sakadi tel wecanan Palungguh Betari wantah angani Ratu. Pinaka pangrajin sayuwakti riki ring puri dirah. Uli sada kalane luwes karengga biakta maka saturan ini paliwaran. Déwa Ratu titiang wantah wangjeron Paduka Betari. Wiprayanira sira Walunata medal enjing luir kaya mati. Déwa Ratu durus, durus mau, mau Ratu Betari. Inggih titiang, wantah wangilan Paduka Betari. Aja, aja kitenunaning prayatna nyang ruri saka mijil maketuan. Déwa Ratu, duh kapan titiang tuna yatna nyang ruri saka medal Paduka Betari. Kuanturi kahanan ikanang kedatuan. Aksir, aksir. Sabenalan kedatuan Paduka. Wantian ramia ikanang janapada keteking sisia prasama napak madaging luwih kaya. Madaging sayuwakti sakadi tel wacanan Paduka Betari, sampun sayuwakti makuéh napak parajana kadi asapunika taler para sisia yang ros pamedal pamedal. Ya. Wajengan ya. Sayaga titiang Ratu. Iya. Men, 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 kang kadiang paran katon tekap dento ri kraman sira maketuan. Yan diamuniki luwih kawéntenan Paduka Betari. Hah? Yan inar kamian. Hyang Durga. Kadi asapunika. Antuk titiang inargama yang mungguing kaluihan anggan Paduka Betari. Tan bina sakadi Ida Betari Durga. Mapelemah ring anggan Paduka. Siapa ini? Ida Betari Durga. Kadi asapunika kawéntenan anggan. Bi, aja, aja, aja kita anguti. Boya aja titiang ajak wénten angan Paduka Betari. Wantah kadi asapunika kawiaktian. Menawa temu bener luir saturan tenini. Yén mengkéné siapa biasa wani lumiada lawan sira Walunata. Déwa Ratu, yan kadi asapuniki luwih takut wénten angan Paduka Betari. Sapa sira ugi sané purun sampun yén melihat nolih yén ngledek ten purun aran yén ngledek. Paling ke manusia jana pada kabéh. Yén sétan kamang memedi bergala-bergala yaksa-yaksi keteking ikanan déwata catur kepala. Sampun ipun batos i manusa, iyana pada. Ida Sang Catur Lokapala nénten purun ring linggih angan. Napi malih jin sétan bergantung-bergantung gedé ratukan pada ring linggih angan. Apa sawitnya samangkana? Napi sané makawin akan jasa, aduh, anak. Oh, nana lén ri sampun yan pacat sira. Anyiwi maka panugrahan sira Hyang Hyang Betari ané kayangan dalem. Déwa, Ratu Boya dengan siosané makawin. Duaning kadiangan Paduka Betari wantah nyungsung wara nugrahan Ida. Paduka Betari sané mrika mangkin ring kayangan. Ya, Aji. Campur tala kelawan aji calonarang. Aji campur tala kadi asapunika kelawan calonarang. Yata ngawe sidi mani marikanang antuk wondayang. Ratu, nika sane dahat utama makawin sida sidi kawéntenan angkal. Ini adan kawingking. Tunggu, tunggu, Aja mangedoh, aja mangedoh. Ratu Betari Sasuna. Aksamayang, tiang pun pradé, iwang antuk titiang matur nyanggan Paduka Betari dados majangen tanpa Paduka Betari. Menawi tu wénten ayah-ayahan titiang sané tulung. Lolo. Ini yén ning kéné luir kasirakin tirta amerta rituasi. Déwa Ratu, ledang di kayu. Paduka Betari kénten wénten. Sané yang napi sané. Wit nyan kasidang kita ngaturaken bakti luir kaya mangké anggawe puna marikanangan. Sampun mangké mangkin. Ping satus plekutus malih titiang nyerwani mriki ke jagat Bali. Mangda prasida malih titiang ayah ngangkat Paduka Betari. Wangkana juga rikanan-kanan jana pada kabeh. Berarti muang sisya. Antian sumubakti kelawan kanang keratuan ing dirah tanah. Mamuwung sayuwakti sané makawinan ledang ring sajeroning semedayan Paduka Betari. Duaning sami para janani Ratu. Kadi asapunika para sisya druéné. Pada ngatur sembah bakti nyambrang ring linggih Paduka Betari. Mangkana juga kanan jana pada kabeh. Tan surut bakti kelawan Widi anglakonaken kanang yadnya muang sepat siku-siku agama. Sané taler makawinan gargita ledang ring sajeroning kayu Paduka Betari. Duaning para janané mangka sami majalaran antuk nénten surut-surut ngelarang yadnya ngrajeg agamané niki ring jagat taler. Mapuar ledang ring sajeroning kayu. Iya, pihak doang awe, yata kasukertan ikanang jagat, kasukertan ikanang seluruh désa. Tapi napi mawinan kadi asapunika? Sangkaning swadarma kadi asapunika, prasida ngrajegang darmaning agama kadi asapunika taler darmaning negara kadi. Ya. Menawa kita kamuluh. Sadinaning mangké maka nemoning tilem sasih kasih. Panemayan sira rami bebek bimbraya asuci laksana. Yah, to Déwa Ratu, madaging pisan. Kadi tel wecanan Paduka Betari. Lali. Napi sané patut saya. Sregep piranti pasucian sira rami. Bangyang, bangyang, tiang nyayat goyang ratu durus, durus, ratu durus. Mangké lah enak pepareng lumujuk marikanang tetaman. Ngiring sira rami. Sayaga, sayaga titiang ratu durus. Mamarga, mamarga Paduka Betari titiang wantah sairing. Andi. Inggih, titiang. Tut uli di lampah sira maketuan. Ratu masa déwék, masa déwék, titiang, Ratu. Wangi. Sadurung masuci laksana, enak mangké amolahaken ikanang kalanguan rumuhun. Aja mangedoh, aja mangedoh. Déwa Ratu, to kapan tiang doh ngiring sapamargian Paduka Betari. Ada caranya jani. Wah, ayo lali. Wah, ayo lali. Uli. Inggih, titiang Ratu. Uli sampun yan sacuci laksana muang ada dali. Inggih, sampun puput kadiangan pada Batari. Asuci kadi asapunika taler sampun maecan-ecan melihat. Wantian mawah-wawah suka lila paripurna marikanangan. Déwa Ratu, mecihna ring sajeroning swabawan Paduka Betari, mungguing ledang kadi-kadi ring sajeroning ati. Uli kahanan ikanang mémé pinaka guru, maha guru marikanang jagat. Pedaging sakadi telwacanan Paduka Betari wantah kadiangan Palungguh Ratu. Pinaka maha guru wénten iriki ring jagat. Wah, ikanang jana pada asisia muang aminta ageguron lawan sira lami mémé. Cek makuéh pisan sayuwakti para sisiané. Rahina wengi sayuwakti pada tangkil ring anggan Paduka Betari nunas ajah-ajah ring sajeroning aguron-guron sayuwakti. Mapan sesanan sira rami mémé pinaka pamurwan ikanang aji pang. Wantah swadarman kadiangan Paduka Betari. Inggih, kalimbak swadarma. Pangajah-ajah pangiwa. Benang sira rami mémé angambekang ikanang ambekin swadarman sira sang maha. Duaning kadi asapunika swadarma. Kawenang anggan Paduka Betari pinaka maha guru kadi asapunika. Rikala niang abreh akan ikanang sisia. Inggih. Muatan para sisiané makasami. Kurang sira rami peniten mrikanan ikanang sisia. Sadurungipun pacang nunas ajah-ajah ring anggan Paduka Betari, sandang tureksin riyin ten kadi asapunika. Pilih-pilih pang natan papa ikanang guru wit polah ikanang sisia. Mangda nénten prasida raris paricoke cacat linggih kadiangan Paduka Betari. Pinaka maha guru wénten iriki ring jagat. Mapan kita pinaka yata andal-andal sira raka. Inggih. Wenang kita rikalan anu wang prapta ing kéné aminta ajah-ajah, aminta ageguron, kita wenang anepasin anu yen ing kanan-kanan jana. Mangkin titiang mangkin. Beli. Nyelahang kéto pada. Nyelahang. Nyaplis satu nyaplis. Mangkin titiang mangkin nyelahang sang sapasira ugi para sisia sané pacang nunas sejah minangkan pada-pada tamu. Duli sampun tetes kénten kayogya yata biata kalawan nuru bau prapta parek lawan sira. Yan sampun harus memenuhi persyaratan kénten kami dumun wau ipun dados mangkin ring ajeng pada Betari. Bilih-bilih yan kasidang. Ayo. Ayo kita merihakan sisia tadi. Ayo kita merihakan ikanang kota. Kok milih sih jadi guru? Sing dadi milih murid petani, wong tani. Ada tuh. Itu namanya pecelehan. Seret deh. Apa dia? Dua-dua besar nih, Bang. Para jangan malu kan. Pelecehan. Iya. Mémé dadi guru. Ampun, aku mas, mas. Tingkahin sisia manutin guru, titah guru, nyai patut satinut. Oh, dia satu dong. Duaning pinaka murid, patut satinut punapi sané kaajak ring sang maraga maha guru. Bilih-bilih yan sida nyai ngalih murid pang makulit aglumateng salah. Ngerti nyi? Pan. Nah, nak napi maksud, oh, pang wénten matiosan kén anaké tani punika bin aglumateng salah, ada bedanya. Dados punika. Yén sing tani kan dados. Nggih. Indik. SPP. Ayo mujar mangkana. Yatna-yatna kita sadinang mangké angemit ikanang kedatuan, angemit ikanang agaguru. Ampun, Ratu aksamayang, aksamayang benyo. Titiang Ratu duaning liang idep titiang nirang kadiangan Paduka Betari, wénten iriki masolah ring PKB. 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 Nah, mawinan liang titiang wawah-wawah puniki mawinan saplak-saplak. Wit ning lila mangkana. Iya, Ratu. Sama juga sira rami lila paripurna angampén makan. Ratu ledang, suwa bawan Ratu panas bersinar-sinar, Ratu. Aja wira aja yatna. Saya Lagi. Kalungguh, kalungguh, Ratu. Banggiang, banggiang, titiang nyelek, nyelek para sisia sané pacang medek tangkil ring anggan para guru. Palinggih, palinggih, Ratu tadi. Oh, ale, ale. Luung cara mulah. Luk pada hehehe. Tiga. Sengap jelema buduh. Pang buduh yang penting ada ajak buduh. Hui, hui, hui. jasa suksma para penonton sareng sami ring Pesta Kesenian Bali dané sané dahat kusumayang titiang. Yén bo kéné apresiasi budayané ajak makejang ngidang pakedék pakenyum lén gumi Bali ning sap kén macet di Bajra to. Jalan jebol, banjir di mana-mana, jalan anjlok, semen murah, tapi hari ini kita bisa berbagi senyum bersama untuk tetap eksis dengan seni dan budaya Bali. Oh. Bungut ciné nutur gini. Lambe. Adi lambe dia. Bungut to kasar. Mangku bungut-bungutan ci. Bungut ci. Oh, siapa tadi orang bungut? Do. Cang matakon kén ci. Apa takonang? Ida Betara Brahma dija malinggih? Di bungut paoné. Oh, dadi orang bungut. Omong ci. Melestarikan seni aéng tutur ci dini. Mun sing iraga melestarikan seni, nyén ajak melestarikan seni? Cang sing masalah nak ngelestariang seni. Mun ané masalah ci? Ci pas liu ngorta jumah ci né kan sing ada milih ci. Mai ci ngaba satua. Bukan sing ada milih, kuang gitu maksudnya. Ini nak iraga nyatua, makanya bang iraga media untuk bisa berkreativitas, untuk berseni budaya. Benar. Sampaikanlah informasi sesuai dengan kemampuan kita. Pemirsalah yang memilih dan memilah mana yang pantas dan layak untuk diikuti. Mungkin sing satuan ini mai ke sing bondres kolok tadi ini. Sing ja masalah bondres kolok, yén iraga to ngomong singkat, padat, dan efisien. Contohnya gini. Model. Di sini kosong, di sana kosong. Di sini kosong, di sana kosong. Meli senter misi super busa. Wih. Bukan saya berkata bohong, ring Art Center memang luar biasa. Di sana kosong, di sana kosong. Betul. Karena memang tidak ada pementasan. Benar nyata hidup itu di sana kosong, di sini kosong. Meli senter, meli super busa. Apa hubungan dari seni? Bener. Ci mapantun, cang mapantun, sing patuh, tidak ada dinamika. Tunjukkanlah kemampuan Anda, tunjukkanlah kemampuan saya. Itulah dinamika seni yang ada di Bali. Manut Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Dadi ini cuma ngomong Désa Kala Patra. Désan ciné apané luungné? Ci uli dija? Cang uli Buléléng. Cang Tabanan. Woi. Sing lah bisa nganyudang jalan. Hah? Nah, ci gitu. Apa to nganyudang jalan? Oh, jebol itu. Kleneng bisa ngaé macet. Adi kleneng ngaé macet. Bajra. Ngelah to, Mas. Eh, cang matakon kén ci. Ci ngelah gumi mabesikan. Apa? Bungkulan. Buléléng to. Saja no. Bener. Luung mula. Ci ngelah gumi nyidang keluar seketika. Apa to? Dadakan. Cing. Ini kalau orang itu gunang to. Ini liak itu gunang main. Wayang to, wayang. Ada sirkulasi liak yang kéné. Bener ya. Yén ci gumi siapa ngelah, Bin? Ngelah magenep, ci ngelah gumi ngidang negor. Apa? Jit, jit. Omong ci. Tongos nak ngulungang truk liu to. Adi ngulungang truk liu, bengkel. Sing bani nak kamu sopirnya nak tak, "Mas, takut saya digigit, Mas." Gumi Bali itu tenget. Makanya kenapa bandara ban Ngurah Rai jangan di Tuban. Apa karena? Ngisi dang kéweh. Apa nganginang Karangasem takut diculik. Apa ngauhang ke Jembrana takut dicekik. Apa ngajenang takut digigit, ngelodang takut ditanjung. Makanya tenget gumi Bali ini. Tenget gumi Bali. Cang lah gumi Tabanan to. Ci gumi Buléléng, Tabanan dak Buléléng. Ngelah gumi. Bener. Apa ada di gumin ciné, di gumin cangé masih ada. Danu cang lah. Danu cang lah masih. Cang lah danu. Cang lah danu Tamblingan. Cang lah danu yang paling berat di gumi ini. Apa? Beratan. Banyak masalah danu ciné berarti. Banyak, ibi ponakan cangé kelem itu kan masalah to. Artinya keberatan danu. Gunung cang paling liu lah. Gunung apa? Gunung Batu Kawu. Cang lah masih gunung. Gunung Sanghyang. Bedawang. Puncak Adeng, Puncak Kedaton, Puncak Pun. Siapa ngelah? Cang lah masih gunung. Gunung apa? Gunung Batu Karu. Cang lah to. Ci jelema lenga né, oh, menurut astronomi mula wilayah Tabanan, tetapi menurut Raja Purana mengatakan seperempat bagian daripada Gunung Batukaru itu adalah milik Singaraja. Oh, berarti ci ngidih ajak cang gunung itu. Gunung ciné ngekos ya, cangé kéngkén sih. Gunung seperempat ngekos tuh ngomong sih. Oh, gunung saya ngekos. Oh. Oh, iya. Sudah bukti nyata. Bén mani makeplok laharé. Pasti ka Buléléng tengah tuh gumin cangé urugé dani cing orang palahar ampun. Tapi sing bani laharé ka Buléléng. Adi sing bani? Sing dihormati, tidak punya nilai laharé di Buléléng. Lahar ada cicing. Yén cuma ada, oh, waduh, lahar liak, lahar teka. Jadi oleh pi cicingé laharé teka. Cicing, selahar ada cicing tuh. Wah, dia aja lahar, dokter bisa ada cicing sih. Ngawak ngomong. Eh, pisagan cangé ada umahé. Bukannya masuk tamat dari dokter, mara mula, wah, cicing ini dokter jadi. Ngomong sih. Tapi mula luung bahasa Buléléng sini. Adi gitu. Anggo di seluruh dunia sampai Malaysia nganggo. Adi tawang. Di Malaysia mah balik film Upin Ipin gitu. Nggih. Ke mana? Ke mana? Tak tahu lah awak. Kita kayang panak cangé midu. Bapa, bapa, kal kija, kal kija. Amenang kaja ada raksasa mengkilat mungkin punya nangka gitu. Ada raksasa mabisa. Ageng apa? Magaé di Malaysia. Bener. Uli Buléléng. Oh. Magaé di Malaysia. Begitu. Wih, kena kasus di Malaysia. Ada tawang sih. Perkosaan aja timpal nih. Kéngkélan deh. Cang, telepon sing nawang ya mau demen merok mini, koné nak budaya raga sing kéto ya merok mini tiba-tiba ditu. Orang beli telepon tulungin cang jep cang perkosa nih. Dija nih, bi cang di Malaysia beli bi timpalé ajak tidur bareng beli biasa jam mencari jep perkosa nih. Adi cang telepon polisi nih telepon kok gitu. Au, polisi. Kéngkén carané ngomong, patuang deh nak bahasa Malaysia jak patuh bahasa Buléléng mirip kok gitu. Au, nak ngerti. Kantor gitu. Polisi ya. Bener. Begitu, Pak polisi tulungin saya. Kenapa? Kenapa gitu polisi? Begitu. Saya diperkosa gitu. Di mana? Di mana? Apa di mana belalu ini gitu. Mana di mana tuh bahasa Malaysia? Maksudnya di mana tuh? Di mana? Di mana? Di mana? Nah, makanya kalau salah kita berkomunikasi bisa beda akibatnya, makanya kena. Mula gitu, lain bubuk, lain lubuk, lain belalang, lain ladang, lain ikannya, nak mula biasa gitu. Iya, lain ladang, lain ikannya, ladang. Ini bisa ikan. Sudah melengah sini pidana ladang. Hujan tadi kolam ya misi ikan lah gitu. Macangnya jalan bisa di kolam. Jalan apa udah di kolam? Bukannya belabar cang nyalonarang kéné orang. Oh, mual mual. Kata jom keluar orang ngoyong. Liaké kebanjiran. Onyong lekas aja sepeda motor ke musim ngidang lewat. Tapi coba ci berpikir jak gumin mincang. Apa bahagia? Yén sing ada gumin cang ada donon. Yén alih uli di pejalan mobil itu asalnya sopirnya kena serangan jantung. Adi tawang ci dia. Yén truk rem blong biasanya jalan itu kan ini jalannya. Sing nancep. Mulai gitu. Ini jalannya kan. Berarti kan berani ngidang apa ke samping. Tadi sing ngidang. Jadi bisa bulus dan bisa sing ngebel, biasanya kan ting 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 ting, nah, rem blong tuh. Oh. Tuh, bakal diperkirakan sopirnya kena serangan jantung. Bener. Oh, terus, terus jadi hati-hati. Nak mula gitu ngap. Jadi nak bumi Bali nih 5 bulan ke depannya akan ada tanda-tanda nih, ci harus ngerti. Serius? Menurut ramalan Jero Jepang di TikTok mengatakan 5 bulan ke depan bumi Bali akan gelap pada malam hari. Siap, siap. Ci, itu semacam ramalan sini, kéngkén sini. Jak Jero Jepang Google, ci. Cang lablab Jepang tiap hari sing sombong. Itu menang di TikTok, kéngkén. Ngorin Jero Jepang, ku macangnya mau kalablab cang menjukut asli. Si, adi jak lablab, nah, tetengah. Itu lah, lah. Ramalan akan gelap di malam hari. Udah, ada berita masih. Kéngkén. Iya, berita Cilegon ini hujan. Oh. Tiba-tiba hujan. Bener. Wah, ini akhirnya bisa tawang cuaca jadi tiba-tiba hujan, tiba-tiba panas. Mula gitu. Dia percaya jak balian. Iya, ci jelema buduh iraga di Bali nak mula harus percaya kan balian. Ané paling sakti tawang jani. Yén. BMKG. Adi gitu. Badan Meteorologi dan Geofisika, itu balian paling sakti, jamoné akan perputaran angin akan begini, sehingga akan cuaca akan begini. Ini akan terjadi curah hujan yang sangat tinggi. Mula gitu. Usan cang mana WA uling BMKG. Apa orang? 15 menit ke depan, air laut Pantai Sanur akan menjadi asin. Ngomong sebenarnya mau air laut mula asin ada nana asin. Kada cang aja kau ngorta daca-daca. Ci pas lebihan munyi ci. Lu tadi cang orang ci lebihan munyi ci. Au, kakian cang aja lakuna. Hi, barengan cang ngurus. Tuh ajak ke yuk. Tadi itu. Iya udah di watak. Nah, jadi. Ya, dua. Sing itu uli nak bekanjang. Itu tanem. Men kéngkénang. Langsung abénang karena bapan cangé 2016 mati tanem cang kayang jani sing mentik-mentik. Oh. Yén nak matanem atau hidup tanem melengah mara mentik. Begitu nih tanem hidup-hidup. Gamelan, gamelan, gamelan. Nyak matanem. Nyak matanem. Apa duduk situ? Bunga merah. Oh, miskin hidup sibu. Dab-dabang kaki. Sana Krishna. Ponakan. Dab-dabang kaki dab-dabang. Galah. Oh. Terus sing gamelan anak tua ada. Men gamelan apa? Itu kepada anak kesétra. Gamelan kesétra. Nyén bang Cina gamelan kesétra. Begitu memunyi ngajak anak tua. Tromong ci bangko. Mat san mirip ci ngenot genang kaki, eh. Melah ibu memunyi ngajak anak tua, nah, awak pergi nontik maro ibi. Bener. Konén lekad ci ngajak mémén ci jelemané badadi pergina. Eh, mémén ci kaki ngemigre nang bidan. Godong king itu mémén. Ajan. Tapi ki udah berangkat. Yo, mémén cang pemati, mana milu? Wah, itu mitrain. Dah. Dah gitu ci memunyi ngajak. Mati, wah. Wong mati, peman mati. Urin mulih ngajak kaki majalan, menék ko angkul-angkul, eh. Bener. Jak dua nak nakonang kaki. Oh. Wah, iya boleh, Mas. Ya. Pipi uga lagi le kelubah, eh. Jadi apa? Kayang to swargan sementara cutup mulu. Tadi itu. Karena sing ngidang nak ngaba lembu ke swargan, karena gungtut rai ngaba lembu. Beli sing ngidang sih. Suka makai, beli mana? Soalnya jemput jemput rai menék lembu bisa nyemput. Ini apa pengalikan bumi adanya apa tawang? Oh, lembu cuma kaki biarang lo nyemput nang. Kayangannya kalau sulang cang asal tampil di PKD juga badé yang nyemput. Bangsain luar badé ngigel. Yo, ci orang yang berpendidikan dan intelek tuh ketuangan aja nyemput penyanyi nganggo badé. Bener, jadi belembu tuh apa masalah sih? Jadi lembu kayangannya bisa menék-menék kang bin. Begitu. Oh. Cina nyoba mau. Nyoba apa? Lembu tuh. Badé. Apapun itu kita harus tetap mengapresiasi. Betul. Ya, coba nyak nyalanang ané madan seni budaya Bali tetap harus diapresiasi. Makanya nak saya ngorang Bali ini apa yang menjadi daya tarik terakhir di Bali? Apa? Sing julian gedung. Apa? Sing julian pasih. Apa? Sing julian gunung. Apa? Liu nak ngelah pasih, liu nak ngelah gunung, liu nak ngelah hotel hebat, tapi seni budaya Bali, taksu adat tradisi yang menjadi warisan, yang menjadi ciri khas yang ada di Bali. Dia hilang tentu bu harapan raga dari daerah pariwisata. Betul, salah satunya adalah etika dalam berbahasa. Makanya cara ci ngomong jak kaki sing tadi kita marah pesu boren ci mati. Aja. Yén nyapa nak lingsir harus sadar. Mau tahu apa sing nih? Wow, masuk kan ci tegeh-tegeh ngomong ci sing bisa. Nah, masuk cang betén, masuk sing di lantai dua tuh. Aja dia ngomong ci kemik dia weh. Tuh. Engké iki kabare ki sehat. Monian ya. Hai, kelo sing dadi nepuk. Ah. Mau kelo dadi jelema. Masuk ci tegeh-tegeh, mau peta sing bisa. Minggir. Petakon jelema tuh. Nawang sing sor singgih. Sor singgih nyandang plajin pang sing mangulah pesu. Yén ajak ngoto, wah, situ di midan tu manemu kita wastu. Ulian raos raga nemu ané madan sengkala, ulian raos nemu ané madan rahayu. Bener. Itu nah, ini nak carané. Engkén? Kaki ini kan suba agak wayah umuré. Begitu maksudnya pang sing pejalané, pang sing lamat pejalané. Kan biasanya lewat di Penatih saya ke motor adéng-adéng ini agak mengganggu lalu lintasnya. Do di Penatih do menang kelod lakoné. Hah? Kajo lakon di Cikomaria turun. Itu lebih cepet kok pejalannya. Pang sing adéng-adéng ya. Wah, sistem manemu Laksmi pungut sih. Yang orang pang lebih cepet satu hari gue nyidang kok tembus itu di Sorga Nirwana Resort. Sorga Nirwana Resort. Ah, bén mani ada kijo. Sing ada kijo. Mulih ke Penatih nah. Kemudian. Klepon tena bungut téh. Tenang cie. Metakon, "Ih, kéngkén seger." Aja, gitu, bener. Nah. Coba, coba. Hormat, bener ngajak nak tua, men sing ada nak tua, ada sing jelema cai. Sing ada cai. Ci napat teng gumi suba luung cara jani, eh. Bener. Lega seluk. Alah, alah, alah. Gigi sang nak niting. Lega seluk sing jelemané. Eh, ayam kaki mati. Belanda teka mai jelemané lawan. Taén sing otoné kéto-kéto. Oh, kaki ngelawan Belanda tu. Jepang, kudang Jepang, wapas sakiulen pidan. Jepang ané menjajah iraga tu. Eh, dah umah Jepang. Jepang apa nih? Ungkul-ungkul gentengé. Jepang jukut arané tu. Apa Jepang? Mesin tu apa tetak kena sentas. Tu mara. Tu mara Jepang tu bapan cang itu. Engkén? Gunung Pantigang. Woi, kunci kebo gunung apa Pantigang? Lu menceki misalnya, woi, gunung liwat ke Gunung Pantigang tu. Sedang sing gugu. Iya aja ke ngorta, iya aja ke ngorta, jelema stres, nih sing ada nak milih, bukan cuma. Segar, segar, amun. Nyén mau nak milih. Ci, bo. Nyén. Bungut ci ngomong melang. Ada milih tapi bedik. Lén artinya sana milih. Ci hidup jangan kejengit. Ci mesin mang suara wene. Ci jelema lengeh nak ngoyong di Badung, orang ci moblos ke Tabanan ci ngai-ngai. Kan cuma bahasa Ora yo, ora yo, milu pilkada ke neneng, peh, melali kaki ke umah yo. Kadang sing mang ucapan selamat. Oh. Lewat di perempatan Kediri, tepuk foto nih yo. Engkén? Apa artinya nih? Yet yo mirip kena. Sing gitu sing artiné. Tebesik man suara not. Aku gagal. Ci gedé, bin gedé, ci bin. Yén sing inget-inget cang Sanggar Gases nih. Engkén? Lekad cangé uli di Sanggar Gases ngadon orang ayah bisa bebesing meseragam poloné. Bisa cara PKK dajan désa ben cang. Dajan désa né mulih PKK-né pas cang nyalon tu pas seneng cang PKK Banjar Daja niki. Sareng 480 anggota cangé. Menapi, Bu? Cang nunas kebaya. Oh, nggih, nggih, nggih. Bang, kebaya 450. Oh, bukan kampanye, eh. Bukan kampanye. Nah, bukan kampanye. Ya, pemilihan 14 man suara. Bin, cang kamu si mau Pramowo, lu gunduang baju ni kumpulan ulian. Tuh. Tuh baju sing ikhlas jadi jelema. Oh, tuh angkat kebaya yén tuh tapakan barong sumbangan ci engkén. Ulian sapal barong itu ci. Nggih, gitu. Méru kan di pura buka kan tumpang méru itu. Bos keras gelem cine. Siapa gue? Aja deh ya romuange ki. Nak biasa gitu ada nak. Ang, nak jelema gitu, nak orang ada kéné, ada gitu. Ayo, kaki kudu umurnya jani ki. 80. Wih, 80 dong bidang. Ini sehat deh. Ruwet, ten, sing ruwet berpikir. Bener. Ruwet, waktu pikun apa ruwet? Siap, Bang, boy. Siap, men, maya cang siap. Jejak cang bongking ini. Ayo. Ajan nih. Bener, yang penting nu ngidang sehat selalu. Kéngkén carané pang sehat ki? Besik, da ruwet-ruwet berpikir. Bener. Kapah ngeramang pisah. Tuh. Oh. Tenang hidup cie. Itu. Nah, uban Covid udah gak diajarkan, bidang. Jani sing raga belajar di Covid udah gak diajarkan apa? Bener. Protokol kesehatan. Jaga jarak. Jaga jarak. Tuh, ngerambang, ane sing mulai rambang, jaga jarak. Cuci tangan, jangan mengambil yang bukan menjadi hak kita, biar korupsi tidak semakin marak terjadi di muka bumi. Oh. Tutup mulut pakai masker. Bener. Da nyatuang timpal, da ngrunguang timpal. Fokus kepada kepentingan pribadi, fokus pada swadarma dan swakarma. Astungkara Bali bisa matangi, astungkara Bali bisa terwujud. Sudah pasti. Betul. Jani ngoten. Bedana nih. Ah, mula kéto né kaki ditu ya mang belajar pidan. Artinya pola hidup santai. Bener. Itu ruwet-ruwet. Maksudnya? Pola makan diatur. Yén kaki teratur makan. Bener. Makanan yang berkaki empat tidak. Modelnya sampi. Apa? Méja. Dampar nih kéto damai. Ayo, karena apa sih uwong bungut tuh? Yang berminyak-minyak kurangi. Lebih céléng. Apa? Solar. Yén cang besik bang pesen ajak dokteré. Nggih. Da sengap basang ci ba ngedénang kéné, asam lambung ci ba parah nih. Da makan makanan yang mengandung kolesterol tinggi. Contohnya, bé céléng magoréng sing dadi. Ada ya? Sing dadi, monang malu yén bé magoréng. Wah, lolor bungut itu. Céléng magoréng kok nih amat. Sekarang kualiné bakal amat. Sedang goréng cuma lu. Monang kok nih malu da nih magoréng amat. Oh, sorot daun-daunan da masih ada. Apa tuh? Daun pintu, daun jendela, gitu, sama. Pelebén arané belék-belék. Apa? Tain belék. Wak tua ngulin ané soléh-soléh. Janji ngomong kéto ngajak kaki tuh. Benarné pang rahayu ya Ratu, kaki makelo ajak cang seger benona. Sing kéto nah. Tuh kéto basang ci keras ja. Nih, Ratu. Makelo sing tepuk, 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 cara kata mateng kéto. Gelem masih ci ngap. Kéto agak kéné busan kudu muka baru kéto. Bener. Utah ci tepuk. Dokter Indra Wirawan kéto, swastiastu gitu. Swastiastu, yé, Dokter Indra, Dokter Indra. Punapi gatra Pak Sengap? Nggih, astungkara. Bener. Sehat. Karena kangguang pun pemilihannya kéné. Udah punang lewat, politik sudah berlalu, jangan diingat-ingat lagi. Hari ini kita fokus kepada membentuk diri dan membentuk ané madan seni dan budaya. Fokus kepada swadarma masing-masing. Bagus, bagus, bagus. Ngajang malu ngajang, kita kopi, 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 kopi biasa. Ngajang, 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 kita jeg panas sih, jeg sing kerasa, man. Mendua lah, obat sing kerasa. Seduk nih di pasar. Lek kan kan rambang, Ci. Aja ki jeg asa gelem nih, Ci. Tulen nah basang nih kéné nek jo. Pahang nak angwang naé. Woi. Pung, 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 kéto basang ci asam lambung ci to. Cara kendang arja munyiné pung, pung, pung. Asam lambung ci. Mun daripada kendang angklung tuh. Semengan bangun utah-utah. Yén semengan bangun majujuk aja biasa. Yén semengan bangun utah-utah sing mabuk di paling. Lamun lengah matakon. Semengan bangun utah-utah. Itu sing maksud. Itu sing maksud kaki ngap. Mengkengken ki. Kéné maksud kaki caleg gagal. Coba sang kaki bener. Ci bada nang ngoren obat, bada kenambahin dingang, bungut ci kemik je. Nah, nah, nah. Ajan yén semengan mara bangun sikat gigi utah-utah. Bener. Yén sikat gigi sing utah-utah, sikat gigi kosok, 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 gitu sing utah-utah. Ya, makelo aja sing bangun sing itu. Cek bedil, Mas. Emang aja ki liu saja cicilan tuh sudah apa? Ya, nih. Ngomong aja jelema bodoh. Sing mula mara pas masih kata kata. Gitu ya. Oh, asam lambung. Seneng badannya. Asam lambung gitu. Cangkali ingat. Terutama biasanya liwat di muka kamar mandi itu. Bener. Gitu, baru mecelep, konen kamar mandi, baru murah muka liwat muka kamar mandi buat kita kadang-kadang. Ngil malu kloset ki musiam. Sing. Oh, benar. Nah, si misi kloset kamar mandi cangnya lantang saja. 14, Bobok. 14 meter lantangnya. Kamar mandi apa lantang 14 meter? Lu dangin umahnya tuh, iya, ini mengalir lu lantang. Lutung ci Tuhan, dan ada Tuhan. Kamar mandi. Cing lah kamar mandi 2 kali 3 besombol, cang 14 meter lantangnya. Oh, benar, bukan nak mau padu ya. Yang ngelebang belilik. Sila kayak itu. Sing dadi gitu, pemerintah sudah menertibkan, jadi harus WC. Harus nge-WC, jaga. Ini sing lapis, ini sing lapis Sangkalang pemerintah raga nonton harus harmoni dengan lingkungan. Begitu. Kadén raga ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, manusia dengan gelem nah, kaki ngurin. Terus terang bang makelo aja si ajak kaki, kaki beton. Apa adané asam lambung pembunuh, apa adané ketiga. Oh. Minum pembunuh pertama, jantung. Pembunuh kedua, Ah, kanker. Pembunuh pertama tuh pikun. Bapak cang mati karena pikun. Kenapa? Sap mangkihan tuh. Ada dewa kéné ngomong ya. Itu jantung kon, itu jantung mau bunuh. Penyakit jantung. Oh, gitu. Jantung koroner. Oh, itu salah satu jantung tuh. Jantung koroner, jantung 12 pas nih gitu. 12 pas kan? Jadi koroner kan sepak pojok tuh koroner. Ya. Jantung, jantung, asam lambung. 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 Tuh, jangan dianggap sepele nih kan, penyebabnya karena pikiran. Bener. Kaki mang resep. Ini resep nih. Resep Usada Bali. Aneh. Jadi di Bali, pemerintah Provinsi Bali menggiatkan ané madan Gotra Pangusada. Apa tuh? Jadi para pengusada-pengusada yang menekuni dunia lontar, bener, dunia babad, dikolaborasikan dengan sistem pengobatan tradisional dan modern, diberikan ruang di rumah sakit Bali Mantara. Nénten jangan dianggap sepele, bén manis sih kau. Oh, bener. Semengan niki sané makta HP catat nggih. Sané makta pulpén buku catat. Semengan. Bén manyang, bén manis semengan pelapah nggih. Oh, sing ngidang. Ada sing ngidang, sing ngidang dia. Kompor ibu kadang ngadep tuh. Pelapah nggih situ. Oh iya, pelapah. Rodok ya di panci ya. Oh, betul. Ditu masuk soroh bebungkilan. Bungkil jepun. Bungkil cempaka. Eh, bungut kemit jingin ngamah bungkil jepun cara cie. Isén kunyit jaé ceko. Tuh, isén kunyit jaé ceko. Iséné lebin. Isén lebin. Bang, tadi lebin tuh. Karena isén tuh penetral. Oh. Tengah ya di panci masuk bedik wangén, bedik nggih sampun. Parfum menika gitu. Bogarum. Oh, wangén kena jane. Tingkih, tuh wangén ada ané tuh. Bogarum tingkih. Si duri maro masuk babaan. Babaan pulih. Eh, babaan kulit benceleng. Si duri masuk kecap bango. Babi kecap tuh. Aduh, lama tuh. Dah, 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 ke penanti laku ke kedua, laku mau dikremasi. Jengok luung. Tuh ubat pasang sedok ada ané. Yén sing ja bes nak tua san ngorta. Bener. Aja nak jenek ngorta kawadin karung nas. Oh, bener. Abu ke TPA Suwung pas sedang runguan. Ja ngorta sing masulut tua aja nak mulut nak tua mulut gitu. Aja. Yén nak tua tuh nak kadang-kadang di Bali tuh usia tuh beda ortane. Saja. Kira ci cang kaki umur joh. Makanya ci tu meci ya cang, ci muwa ya cang. Adi cang muwa ya ci. Men umur ci selisih ben 15 ya cang tuh. Oh, sing ya gitu maksudnya. Eh, ci muwa mai. Oh. Yén masih kaki marah ma om. Om dia. Om suargan tumur jago gitu. Om, produk anak mati dan ini bong bong ringkas geningang pada jabale. Mamiut. Mamuit. Mamuit Narendra. Sastra tuh udah kayak tua. Khusus nak mati-mati dengan normal yang cara kaki lemo brengkengan di hidup itu yang tuh geningang mamuit itu pas lanus jalannya makanya memiut hidup yo kita. Mamiut Narendra bangun lu bangke. Sing ya gitu. Maksudnya yang ngomong aja anak tua tuh nak ada tingkatannya ngap. Tingkatnya kan? Biasa ya di raga ngorta ya nih ngajak umur 15, pedurung ngajak umur 15. Pasti ada jenis pertanyaannya lelan ki. Yang 15 aja umur 15 pertanyaannya seputar sekolah. Oke. Ci ja masuk, ci kelas kuda jani. Jadi ini jani yang paling keren jani. Ci peman sekolah, cang sing manok. Sakit apa ngelah jani? Ci gula. Asam urat. Asam urat. Umur 60. 60. Wow, nek bende umur 80 ketemu aja umur 80 len ben. Timpale nyen gen nu hidup. Lu betul. Yang umur 100 aja ketemu. Apa? Ci nyen. Pemaling. Biasane ajak maling siap pidana. Biasane ajak ngecoseng tembok pidana. Biasa terus. Kita mau berjalan. Tapi jani ane perlu raga tekankan kepada generasi muda apa? Apa? Di Bali dengan tingkat janya yang luar biasa. Benar. Kita melihat spirit yang luar biasa, ritual yang luar biasa, tapi angka bunuh diri terbesar di Indonesia di Bali. Ini perlu. Ada gitu. Iya, karena raga jani bo spiritual tuh anggon khusus untuk action. Contoh. Ke pura mabakti, kurenan cang yang contoh. Nyén? Kurenan cang. Nyén? Kurenan cang. Jadi gedé lagi. Bilang kaki, bilang cai orang kurenan, kaki bejak balon kedék bungut. Jadi gitu. Ajan, Pak, ajan, Bu. Oh. Jeneng kurenan di Sengap cek jelék. Ajan. Oh, dén, oh, dén, ané encén kurenané. Tuh, né bunguté tebal tuh. Oh. Wéh, lon tepuk kaki kurenan ci biang ngajak dagang bubur kacang ijo, eh. Ijo. Ajan di pekan beli kacang ijo. Di bisa mayagan. Ketemu nggak mah. Hidung awak, ngobrol di depan umum. Jauh kan nepuk masih kurenan yo, eh. Oke. Kulitnya kan selem, nah. Baju putih, aman kuning. Mara liwat di jalané kéngkén ja cara rantasan majalan. Duh, pilihan gua ngalih kurenan kéto kuning. Wéh, yén kéto modél bungut kurenan ci Ngap, di penampan Galung né kaki yakin ci sing perlu meli bé biin. Begitu. Lengkap bungut kurenan ci misi lakar ketek misi. Lakar komoh. Heboh ci Ngap. Walék kurenan cangé. Iya, sing cara kaki tuh. Iya. Walék kurenan di apa orang pesta kesenian Bali ya bulan dini. Ah. Kurenan cangé di jam kai. Jam kai. Pemda. Woi. Gong kebyar, kurenan cang tugas, mai, sing cara kurenan di Gapul, ngapa motor, tek, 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 tek. Kurenan cang menék Innova, cang menék Innopi gitu. Ajak sopir pribadi ngajak. Mana manggil nyén? Nyén. Bupati Tabanan. Gubernur, bukannya Pak Wapres. Pagi panggil absen. Lian. Apa tegakné dengki? Nova. Eh, apa? Wadah. Berarti bisa kurenan kaki konser jago Ketut Rai. Oke. Bu Ketut Rai menék lembu tuh. Beli menantu. Sudah tuh. Coba makelo. Beli menantu. Semenjak dadong ci mati astungkara. Engkén. Élah kenah, eh. Yén bang ia nu idup, gedé gaé, ya. Udah gitu. Yo, ba ketua DPD Liak Denpasar Timur, eh. Dadong, eh. Iya, orang kan kajang kelioné nyebak mulai. Adi bisa. Ngeliak di jalané jok nas ngajak polisi, ya. Adi gitu. Dadi montor sama samsat lu bebas. Dan ini ada sing nu liak di Bali. Ada, ya? Belangka liak ini, buané perlu raga pikirin sebenarnya kenapa Bali, gumi Bali campah jani. Apa? Gumi Bali bu mulai langka liak, langka pidan nak jejeh. Jejeh né kéngkén. Do pesu tengah peteng. Bener. Do pesu sandikala. Oh. Do pesu tengah lemeng sing dadi karena zaman galah-galah tu nak muruk ngeliak. Artinya ada né takut dan saya tu. Jani dija muruk ngeliak pempatan pidan nang cebang sangat cucu jadi Circle K itu. Minimarket 24 jam. Itu dah gelang dengkleng pemuda minum bir tu. Oh. Nak bir minum bir Singaraja mau keluar bergaul kena penyakit raja singa nah. Benar, benar kan ini? Taén ulé nyi kalau nija né kéné jalan. Nyi kalau nija né. Itu kayak dong tekoloni perempat. Bahaya jani, makanya sétra jani boman bantuan, boman bansos misi tembok, di bidan sétra peteng, jani misi lampu merkuri nganggo timer. Oh. Itu dah gelang dengkleng liak. Nyak bin misi tembok, pintu gerbang makunci tu. Oh, menya dadi kedis, dadi kuluk itu. Sing peteng makunci. Makanya trauma liak. Itu ci mamunyi ngap, sing dadi ci gitu mamunyi. Sing cang ngomong seken makanya. Liak itu adalah kebudayaan kita yang ada di Bali. Betul. Dasar sastranya tu ada aji pengliakané. Ada. Sastra apa kadénci? Kadénci awang-awang. Itu salah satu bentuk kebudayaan dan yang sampai juanga ke negara tetangga, mara ci bingung mengklaim liak itu adalah budaya Bali gitu. Men jani nak muruk ngeliak medianya bekeweh. Sing ja kéto jani nak beliung ngap tolih ci tu. Liak itu sudah diklaim sekarang oleh Malaysia. Ya, oh, yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Jadi bisa. Apa dia bisa, makanya paksa ngilang kebudayaan ngeliak, ngiring ida dané sareng sami muruk ngeliak. Perlu tu. Makanya generasi muda jani orang kita sing ada ngugu, beda jak né pidan. Yén pidan generasi muda orin do, do. Yén jani orin do sing. Makanya beda. Ini yang harus ditanamkan bersama-sama. Pendidikan kita mulai dari keluarga, dengan media senilah kita menginformasikan apa yang harus kita jaga dan pelihara untuk Bali yang kita cintai. Betul. Makanya jani minum-minuman, jani bedik-bedik mapundut cang sing nombang ci minum. Bener. Bongosang ibuné. Do minum, do. Balik Calonarang Betara tedun ci misi minum kuak-kuek di karuan. Oh, sing tadi gitu. Yé, iraga harus mengapresiasi. Bener. Tedunang Ida Betara Calonarang itu bukan tontonan, itu adalah sebuah tuntunan yang harus kita refleksi ke dalam diri. Agar menjadi tuntunan. Oh, pang tontonan, tonton pang dadi tuntunan. Tan singa pewarahnya, yan tan rumaksa ing alas, tan alas juga pewarahnya, yan tan rumaksa ing singa. Wah, ini serem, ini serem. Ini cang rengungkul. Ternyata ci melajin tuh kan lengar gini. Sing ya masih. Lu nasi cara bubul jet bojog. Bubul jet. Tan singa rumaksanya. Tan singa pewarahnya, yan tan rumaksa ing alas, tan alas juga pewarahnya, yan tan rumaksa ing singa. Tidak bisa dia disebut singa kalau tidak bisa menjaga hutan. Tidak bisa dia disebut hutan kalau tidak dijaga oleh singa itu sendiri. Sangkalan tuh saling. Nyén nyaga gumi Bali, iraga nak Bali ané patut nyaga gumi Bali. Pang sing raga nak Bali merusak budaya Bali, pang sing cara sinonggané makecuh marap menit. Jani fenomena né paling sai tepuk cang. Oke. Nyampura né. Nah, ini anggon satu nih. Ini perlu pelajari nih, makanya kuren ci orin, cara kuren cangé modél. Kuren ci bungutné tebal tuh, eh. Anak orang kaki jeg itu pang jelas lah wajah ada dané. Muspa jani ke pura, kuren cang mencontoh muspa ke pura nyak sing aba bunga. Oh. HP kan bekel sih. HP kan jambu HP siaran langsung, bunga sing aba, dupa sing aba. Bener. Tas M tuh misi HP, kalung joda tuh untuk pamer selfie. Ke di pura, I Didik wajah ke. Didik. Kita mau bawa I Didik bunga. I Didik dupa. Merek odol. Seret. Kita nemu menek limané kemik-kemik bungutné mau balik siaran langsung. Gitu zaman. Jadi karena media sosial itu sekarang harus pinter-pinter ya mengolah. Sangkala yén nak ngomong media sosial itu cara pertama Ida Betara Siwa. Apa tunas kita kepica? Yén ilmu pengetahuan alih itu, sinah ilmu pengetahuan cikelan. Yén jelék cara jani apa narkoba bisa kita melalui media sosial. Bener tuh. Sangkalang dang enak-enak harus bisa memanfaatkan media sosial dengan baik dan pergunakanlah jarimu dengan sebaik-baiknya. Nah, jadi gini, jari pang bisa nganggo, bungut pang bisa masih nganggo. Aja. Ini dija iraga nih. Tuh, nah, ci matakonin duni nah, pasti kangin makauh. Tuh, jangan takonang aja. Galang ci ngajak aki adoné dini di Penepi Siring. Nah, di Tampak Siring aja. Di Tampak Siring. Penepi Siring kuping ci empet nih. Ngiding, ngiring, Ida Betara tulak tunggul sing itu. Oh, di Penepi Siring. Di Penepi Siring. Penepi Siring. Ini kadi mekalé. Dini pamekasné. Begitu. Ha, Ida Jaran Sari. Mekel Jaran Sari. Men kita nak busan ada pengenikan peparakané pang iraga tangkil ring Ida pang sing kasép. Saja. Tangkil, tangkil. Tangkil, tangkil, botongos, saya botongos. Sing mesti gamelan ngoné kan nyucut tangkul kan. Jek jero entut cang pesu pendidian cang. Ping lima jalan. Tua, yo nak cucun kaki onyang tuh, cucun kaki. Bé mani bet awang awak selem baju putih salung beneh. Genang bicara adang jak onyang. Sing cara adang tuh. Ané selem tuh. Hah? Nak boten makremasi tuh. Boten makremasi, mara kan mayah 32 langsung lanus. Benar. Mara keluargané mayah 15. Sanga bin dengo uliang bin dua. Kalau itu. Ada yang cina gelar sanga lah nih dalam bang sibak. Benar apa belah? Mama cangkil, cangkil, makan cangkil. Wah, inggih mamitang lugra titiang, mangkali titiang parekan sareng tiga, pedek tangkil di kiring karang kepatihan durus. Dija meli sound kéné yang karaoke di kamar. Majang karang, ci. Yén sengap, gapul taler. Patut. Gigi sangat kuat. Bungut bo galir bagusan apa? Keles penyantel. Gigi sangat kedék. Oi. Ulun lén wibawan pamekel. Bagus. Alep. Alep. Oh, wibawa. Kaki kan Bruno ini satpon. Ini mumu. Titiang. Ri sapa menuju Antaraksana? Inggih. Ri sapa medal, Palungguh dané ri tanjak mangkin. Pangawi sida teja jenar kunangan. Sida ngenang guminé cedang. Galang, jagaté galang, jenar. Saling kemanusa dalam sat-sat Sang Hyang Déwata. Inggih. Buat ngemaosang ini kawibawan, tadi mekelé pamekasné. Teja manusa kayang Betara nyatuang. Iya. Yén panggih titiang, napi sané mawinan? Nah, yén anu maha ruwet kedatuan Ramayana. Yén napi ring kedatuan Ramayana. Yan ring Ramayana. Nyén pamagus itu. Waluya sakadi Sang Rama. Sang Rama, Sang Rama sing bagus. Sang Laksmana né bagus. Yén Rama bijaksana. Bijaksana, cerdas, yén Sang Rama pamagus, lincah, Sang Laksmana. Inggih. Padi Sang Laksmana, Pak. Laksmana, wéh, cara bener. Ya, luar biasa. Bener, Ida Sang Laksmana. Nah. Né Sang Drestaratta. Nah. Anoman. Yén sing ada bojog né nyidang cing aé né madan Sunari. Oh. Harus misi bojog Sunari. Nah, itu nak mapraga Sang Hyang Bayu, apa dengki? Oh, gitu. Iya. Sang Rama. Laksmana. Rama apa Laksmana? Laksmana. Laksmana. Nggih. Lah, beli yang madan Sang Rama. Padet. Luhur kaki Sang Hyang Wisnu ngalahkan di jagat. Nah. Yén suba Wisnu né ngemedut naik jagat dengan bumi. Dayuh. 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 Sampai tu bos liu Wisnu tedun bisa banjir guminé. Ah, apa buat jumah sini tedun jebol dan jalannya bisa siap aja nih tuh. Oh, iya. Ya, cara tema PKB ini ganti. Jagat Kerti. Loka. Loka. Ini keharmonisan. Keharmonisan. Untuk bersama. Kapan titiang memuji wantah sakadi nika ini kawéntenané. Menék, kaki-kakiné. Wih, iya, menék, demen ngajum kan. Ulian 150 dadi lemah. Nyén malu. Gajih, hé. Uling 150. Kerublah. Ada depak. Lebak. Lebak. Enggal kaki nyebak. 150 dadi lebak. Dadi lebak. Lebak, gedé nang kan, gedé nang munyin lebak. Lebak. Lagi? Iya. Kokoh adi jak motor. Apa tagih kaki mobil, restoran, villa, kéto sing demen nang adi ningeh. Bener. Badé, lembu. Kan pada kaki paling mati. Pang lebih cepet lanus pejalan kaki. Oh, pang Ini besik cara dapuk tungu mentuk-mentuk ngéné. Oi. Ya. Sampun. Bab, apang pun ane ke? Oh, melah penuh matur, kéngkén Sudarman atau matur lima. Tumbén ponakan ya jecang. Maksud sih, ngaku-ngaku. Ya. Bagus aduné kadi ponakan tiang. Cara dia ponakan. Cara dépo dan uling penatih. Di juana lah mana. Mirip saya. Bagus ini. Menék, menék, ben pos. Mumpung masih ada rama, menék, ben pos. Ampun, riki genah. Ané cokor pang ten tulah. Menijal nah. Iki genah. Wah. Ada yang kaki keset, nas, nas. Menék, menék, mumpung ada kesempatan. Canggu si idang bukannya gagal, menék, menék. Dan yepeh, sayuwakti bengong titiang. Buat kawibawan Palungguh Ratu Sang Aji. Oh, ini lanang ci bengong. Ring dija rerang titiang saé nénten wénten nyamén pada, yan ring pewayangan sampun satmaka. Ida Sang Rama. Rama, sang ané madan nguap petitisan Wisnu, Wisnu segala. Yan ring Mahabrata, Sang Dananjaya, Palungguh Ratu. Dananjaya. Pamagusin Pandawa, sang wasa ngwasi kanang salawara, ngisi panah, ané madan Pasupati, uleng pikayun, bakti ring Widi, ngawé geta jagat ida. Beh, sajan. Jangkep, bener, nyak jangkep saya bunyi. Pas makelo. Sing kéngkén. Jangan aja, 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 makelo saja tuh. Yén, yén, mumpung aja tidak paman Widi. Lebih pidan, Git. Niko, niko, dané bakal kloset, niko jajak kloset. Nawang paman sama ulat. Ring dija rerang titiang kawibawan Palungguh Ratu tiosan ring pewayangan. Hah? Ya. Yén kanu makur wénten apa ya, udah tabé? Jadi kok. Nawang kita pada tabé. Apa tuh? Jabodetabek. Jakarta. Bogor. Bogor. Depok. Depok. Tangerang. Bekasi. Palungguh Ratu sakadi Garuda Indonesia. Artis, alian artis, saya artis. Yén cara artis Indonesia. Sakadi Raffi Ahmad, Palungguh Ratu, Deputi Bidang Seni dan Budaya Republik Indonesia. Wéh, lengkap. Nah, kaki kéné makan Bruno, kéné, Bon. Ayo. Gaé foto di, jangan di penusang nih, ya. Aduh. Yén sakadi artis di Indonesia. Nah. Yan di Jakarta wénten artis Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Yan Ratu. Iya. Amah Tetani. Artis kono. Panggih punah itu. Siapa ayo wéro kita lawan sira Rama ya bapa? Untuk apa kita? Lah, kemana? Aku sakti. Sing numpak-numpak gitu. Saksano, saksano. Orang jangan. Laksmano. Ya, namanya kakek nemari kanan catus batu kadiang siapa, tuanku? Ya, naliang di perempatan. Oh, aku. Banyak, banyak dadi mantri kan? Oh, dadi wakil bukan? Lah, kena dadi mantri, Cikidan. Bener dadi mantri, tapi dadi balian, Bayu. Balian apa, Cai? Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus, kan? Lurus. Ya. Aku mati di tangan pun ada. Bangun, bangun. Bang, sing, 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 emang. Yang ngiring. Ngiring, ngiring, dané masolah. Pesantren Cina siapa lagi? Baris Gedé, Baris Gedé. Pinaka widyadari tatkala wénten Yadnya Agung. Dané dadi Baris Gedé. Mencang. Baris Nyoman, cang Baris Ketut, ini Baris Wayan. Pokoknya, Pak. Dan ingat, Nyoman dan Ketut akan dapat insentif tahun 2020. Nah, kalau ada uang, itu nanti jangan. Kan promosi. Apa dia? Ngaé panak bener. Ngaé panak bener. Paman insentif. Lurus satu, lurus satu. Gitu ya. Ayo, dulu saya ke. Oh, iya. Yang mana ngorangku, saya pesawat lagi. Ih. Nah. Oke. Bu. Saya masaut nih. Ih. Napi pangandikan pamakléwan? Sebenarnya mai jani melajah Baris Gedé pang nawang cita. Patut titiang melajah lengangan atu. Nah. Ini wau atu nitah ini dia sapunapi? Yang bener orang pun masaut nih, sik kan? Ini bener, bener, malu dia telepon, beli tongos. Baik, bener. Belanda pas bawa jangan setrum menantas saya. Sebenarnya, mic, bro. Ada bungut lah, anjing. Kemarin doang. Kalau tugas EO tuh. EO, eh? Event organizer. Ane yang bahasa Inggris tuh, nah. Event organizer. This is a basic kesenian Bali. Basic kesenian Bali. Apa artinya tuh? Pesta kesenian Bali, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Waduh. Melajah. Ya. Melajah, si Ramadan Baris Gedé. Baris Gedé. Ah, yang suba petakoné bu, pesawatné. Hi, hi, hi. Silakan di, silakan di. Iya, iya. Hah? Ya. Bu. Pesawatné. Hi. Ah. Anda. Nenek, nenek, Bang. Otak, Ci. Si. Man yén beneng orang. Bu, pesawat sini. Hi. Itu sing lurus ini. Lagi. Bu. Hi. Nah. Oke, so. Bisa, bisa. Gimana? Nggih. Hah? Ya. Bu. Hi. Lagi. Hi. Ah, neng. Bu, bu. Hi. Apa? Bu, bu, bu. Hi. Bu, bu, bu. Ijo ada Baris Gedé gitu. Ada yang stroke, Baris. Adi cara munyin po stroke ni kan. Bu, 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 bu. Duh, duh, bau babit, mika boluwung usan. Pene, Adik. Nah, kamu lakuan awak benah melajah Baris Gedé, sepa nembang mau wibawa. Bang mau wibawa. Menawa aja tanang, pakis lah, tangkep. Inggih. Agem mengigang, sini, agem, agem. Sing itu agem Baris Gedé. Weh, Baris Gedé di jane. Baris Gedé saja kena dia. Yén kéné agem. Yén kéné maro agem, yén. Agem, yén. Ngigel bisa agem, yén. Raga. Hah? Hu. Hui. Hu, hu. Hui, hui. Hu, hu, hu. Hui, hui, hui. Hu, hu, hu. Oh, ijo ada kelian Baris Gedé kéné bisa kuuk ngentek linggih. Ngentek sebang payu. Pesan. Itu lah sekenan ya, natu seken. Aduh, ngomong contoh. Sebenarnya ngajak rakyat tuh gampang. Sing perlu ngorta, memberikanlah contoh yang baik sehingga rakyat akan meniru dengan otomatis. Betul. Biar liu memang pengaran mencontoh sing bang sing guguna contoh. Ah, contoh. Makanya contohnya yang bagus. Sebut dengan lelaku. Apa yang kau lakukan, maka itulah yang akan ditiru oleh anak cucu dan generasimu di kemudian hari. Yén pun Ratu niki pinaka udaning jagat, dados pemimpin, bener. Niki contohné becik, titiang pinaka panjak, arahan sampun pasti. Yén sing kaporto. Oh, iya, cang dadi pemimpin, apa raja tuh nih seken? Nggih, terus, terus. Ada seken. Nah, yén contohné becik mangkin. Lumunan, bu, seken. Oh, bu, bu, bu. Ih, bu, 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 bu. Jadi apa? Ngoyong malu, ngoyong. Duduk itu. Ngoyong malu. Nggih. Aduh, pinaka pemimpin. Nah. Apa nih menikah Ratu seken? Nah. Seken ada baris gitu. Nah, nih. Kan sing ada baris kéto. Ngaé dadi, ngaé-ngaé sing dadi. Taén cai malih baris kéné, to malu. Taén. Taén di pura sira. Pu, hai, pu, hai, pu, hai, pu, hai. Sing ada pu, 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 pu. Ya kéto sih kéné baris kéné. Da nak satuang lucu, pu, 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 pu. Oké. Oh, wawanan to, wawanan, cai gagal dadi wakil. Nah, ada misi walék, Ben. Wawanan malih pu, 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 pu. Wah. Ya. Pu. Hei. Pu, pu, pu. Hei, hei, hei. Hei, hei. Hei. Mari, mari, mari. Ci nak ngilang caru ci kéné. Oh, iya, ini. Makelo sajan baris sing. Onén, onén, bisa. Karo sampi otok aman, keruduk onén. Adéng, adéng. Hah? Enggak, cai. Ah. Hei. Ayo, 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 ayo. Ayo, terus saya kecelakaan, ku makan. Hei. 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 Cik, ngoya malu ngalih air malu. Kan nak ngalih iya cukup. Nih, nyak belo-belo kena kaki ilmu. Itu enak mesti. Nak ngalih iya cukup. Bekawan tu nak ngalih iya barang tuntung. Aduh, weh, cik ngalih kain ni sok. Iya kita. Hah? Mapupur baris. Bedak. Ulang, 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 ulang. Yang mana, yang mana? Lagu? Ya. Ang Cina we wawan bener ki jalasan. Maria. Aduh, parah. Tukar, tukar jabatanné, Pong, eh. Kemudian tukar jabat. Sama gitu. Kamu bayangkan nggak angsuranku ini? Halo, kan mau modal di kaki kéné ngal kalai. Aja umur kena klenar kan bisa doe. Aja onyang begitu apa begini. Modal ke sini. Bu, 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 udah sing bisa. Apa nih? Puputang layoné. Dua, satu. Ada celana, celana. Ayo, terus saya kecelakaanku. Eh, kapan nih yang saya ke? Tolong. Ini mati. Hei, kaki. Aduh. Eh, tolih nak denyut. Oh, betén tanah seduur langit. Onén, onén, onén. Aduh. Kéngkén, kéngkén, merasa, merasa kaki. Ajak puskesmas. Kénten, apa puskesmas? Puskesmas. Puskesmas, kuping kaki curang. Aja kaki sampun tua, sampun neng sakit kénten naé. Nanging bayu nu gedé sing gitu. Ingat, aku berikan 10 kali pengampunan kepadamu. Kena, kena, ci karo Betara Kresna. Dija ada Betara Kresna maprekosan kéné. Né Krisna né pas madagang di Krisna Oleh-oleh. Kaki nawang satuané né. Iya. Kaki nawang satuané kan Krisna ngentungang Pulun Merak to. Iya. Dugas dia Déwi Drupadi lalu ngena tekén I Dursasana. Oh, benar. Gitu. Kenapa dia Drupadi sing nyidang malalung? Iya. Karena dia Drupadi malanganan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai malanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi terinspirasi dari Krisna, karena Krisna telah membuka Krisna Oleh-oleh. Kenapa Krisna Oleh-oleh dibuka? Kenapa? Sebab Ramayana sudah bangkrut. Segonyang satuan. Bos, lurus tuh, lurus, luas, bocor, keluceng sih. Kaki bersiap ngigel nih. Kaki ngigel apa? Ngigel apa cara kampret motor kena nih. Yo, bos keras ngigel tuh asam lambung dia. Asam lambung. Mani kemarin nyidang melapah ya hangat. Daging kecap. Ya, ayo tunas aku, cerakan. Tegak, tegak, tegak. Kalian tongos. Inggih, inggih. Wah, inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Dané mekar. Wéntené titiang ngiring iwau pepacukan sareng anget Palungguh dané, nika wénten jesios wantah nyelimurang manah. Sayuwakti. Duh, carakan kumat ibu ingané. Nah, paman, paman ngajak tetelu. Inggih, titiang. Nengah kena kunang pepacukan. Nengah sajaring sedekaya mang. Suud, paman, macanda. Jani, ingahang raos anaké buka gelah. Antian lila, antian lila rituas nalaning ulun. Apa mamitane mangkat? Seneng angan dané. Tapi dengan anak Nah, niku. Oh, sahabaning sahana matur wonten ing panepi siring kelawan ing sedherek pangaran I Ratu Segara. Aduh, né lantas dini di panepi siring kalawan Ida Hyang Adi rabin dané Madu Segara. Swakinan sadina dina nora prawana kekingsun menadi guna tani. Kakinan Palungguh dané sabilang waé sing wénten yos wantah dados tani riki. Karena dadi nekanan suwinya karya ring carik kepulang kenangan. Yén suba kenangan sangat. Kénten sampun napi ja kakinane ring carike nandur padi, tanem sarwa pala bungkah, pala gantung makejang. Betul. Sakuan luya, iraga melajah dadi pemimpin, mapiara ané madan entik-entikane, palemahane banyak harmonis. Karang awak nyandang tandurin peplajin, saja. Peplajan Sang Hyang Aji Saraswati, karang tanah, karang natahe, jangin sarwaning sarwa tumbuh. Nanging celaka, celakan kumah kediri kuwi. Aduh, dados mangenangan. Napi, napi, mangkin, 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 dumun, mangkin, dumun. Tampekin, tampekin, dané ngapiké. Dados tios, katudanan Palungguh Ratu kadi mangkin. Durus runtuhan pawacanané, durus. Gantian suksekel idep ring uluné kayu. Dados, dados sungsut, sungsut pikayuné, napi menawi anggén sajeroning pikobet Palungguh Ratu. Apa nu selami tan sida ingsun nanang lara ceraka. Nih, Bu. Pidan orin ngurus BPJS. Jani gelem lantas kéné paling. Di suba gelemé malah makebek. Niki mangkin sungkan Palungguh Ratu sané ngandang. Dokter kudang dokter, balian kudang balian, tan sida, tan sida anugrah wikan. Enggak, singa. Dokter kudang dokter suba ngubadin balian. Ada. Dokter kudang dokter, kadén suba ngambain ini, dané. Tabib istana. Bener. Begitu para balian makejang aji tenung. Makejang suba majalan saja. Itu sakit bakat gamel. Menawi anu dura cana kang ngawé di urip ingsun lara. Mirip ada nang makeneh mai. Mirip idané sada ada meseh. Mirip ulian itu lemah kurang. Liu anaké, liu anaké sing. Mirip ada nak ngelah ya keneh jelék. Mapan dané madué rabi Listu Ayu. Tuh, bekéweh hidup di désa nak ora. Yén sing santuang pijaga jeg amah liang. Ya. Beli. Sira niki. Ya lali, ya lali, ya lali, ya lali, ya lali, ya lali. Celakaan kumat. Iya, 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 iya. Ah, kata lawan sira sederinku. Inggih, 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 inggih. Ida Yari niki lho. Ajap-ajap ngamé-amé itu. Ya, iya. Kayak kamu nampekin dumun. Orang ngendi sih, orang ngendi ki ngade. Kaya mangkin. Yari niki sampun. Aduh, oleh dunia. Adi, adi Mas Mirah niki I Déwa. Dija I Déwa uling tuni pegat kabel I Déwa né. Kabel apa pegat? Kabel speaker sing umum. Ada jang kabel. Hah? Beli. Ya, boleh makan, tatas, tatas, inggih. Tatas, tatas. Pak, yang jadi natas. Inggih. Yén kadi asapunika, durus, durus, beli, beli, Ratu. Masandekan demen kita sorin karu to. Macano ajak uling tuni sing payan nak gelem. Nak to kan bejidang ipur sungkan ida. Lu mirip angon. Asal leleh ida, asal leling, asal néwék ida, jeg inget bukan sungkan deh to. Ratu. Jadi, Ida Yari, Ida Dwagung Istri tangkilin. Rabin nih. Lunga kija nika Bapak Pro. Sing saja inget kapining gelah Déwa Ratu, titiang-titiang ci ditu Déwa Ratu, ngudiang sing inget kapining gelah, sing inget kapining gelah. Dan ya ten inget niki. Tiang ten nyengsap tu. Tiang ten nyengsap sakémaon lupa tu. Sing lupa, titiang nak ngibur, wau ngibur Ida Yeraka. Sing ya gitu. Oh, belian gelah aja nih ngaji kita gelah sing ngaji nak kita aja dadi barakan sesan inget. Iya, yén ben tiang inget aja tu, yén ben Ida Yeraka gelem. Dan ya kénten tiang wau nang ngatain Pak Prop ngrereh gedong alit nika tuh. Apa tuh? Kamar kecil. Gedong alit. WC gitu nah, gedong alit. Bahasa halus, bahasa halus kan gedong alit. Apa? Yang. Kaki. Hei, ya. Sengap. Oh, oh. Kéngkén nu san bayun cainé gelah lakar medal, néna. Capek aku tuh. Capek aku tuh. Oh, gua baris gedé ngajak maro tuh. Cap apa, Ci? Capek tuh. Oh, yang capek minum dong. Minum jamu tengkol buaya. Yang dicampur dengan semut hitam. Pun semut bukalah no. Medal, medal, medal. Iya. Cara knalpot mau pedel dulu, Ci. Tepuk kan ngomong medal. Medal atuh, medal atuh, titiang sampun saga nyanggra apa medalan atuh. Terus? Sengap mara dueg. keto. Wah, kaki lah cucu salba dua kaki, bah. Ngap. Iya. Yén yang pesu, yén yang medal, ija pesuang, Ngap? Nah, ci kan ngerti nih. Ija pesuang, Ngap? Wak cenik ngerti sing kéto jak dua. Ajak dua kan meragatang minjam dija pesuang. Hah? Dini dajané ada hotél ditu silih. Adi cing ada hotél? Pang alu mesuang pang sing ketara. Hei, hei, dah medal. Yang ka medal, yang ka ngang masolah, yang ka medal. Yén buka masolah medal, solahang malu malu medalang. Yén sing masolah, sing nyak pesu. Oh, bener, ci besuk. Yén nak masolah, yén sing masolah, kéngkén penabuh ngamelang. Solahang malu raga, mara nyidang mesuang. Medal ratu ke jaba ratu di tiang. Artinya kejerang malu, mara cresang. Maksudnya gitu. Apa né kejerang malu cresang? Bungut né bunga. Aku tua, jak ngoto macenik-cenik kéné demen sing adi ningahang. Ci mara solahang, malu mara pesuang, adané kejerang malu mara Solah kinaraning tingkah, tingkah kinaraning suluk, kéngkéné raga pang bisa matingkah. Bener, yén tuh, Bu. Widang masolah, oh, bener, Bu, gejerang malu. Gejerang malu, mara cres. Tapi yén terus cres, gejer masih entut bener gitu. Siapa ngomongan sih? Lu mara tuh. Tuh ngomongan cres, lén artiné tuh. Malang sih. Halus sang bedé. Apa ulang? Cerot. Selangsé malu gejerang, mara pesu, cres, cicek. Yén kéto gending, apa dané gelar kaki cerot, lén gendingné. Erosku. Gitu. Inggih, nah, terus, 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 bentar. Nah, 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 ya, ning kéto ngayang, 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 parekan gelah. Nggih, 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 terus, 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 medal. Madu segara ayat medang. Ini asam lambung nih asli nih. Apa? Iya, sini dong. Asik. Iya, tuh. Ah. Ya. Dia main. Mana aduh nih kain wau. Gelangan orang sini dong. Bukan berarti dia harus naik. Sengap. Didi mengoto. Nah, sekali aku dikecewakan, jangan harap aku bisa menerima lagi ucapan. Pengambul, ci bermonto kan ci ngambul. Tang lah harga diri dari jelema, ngam malu amat tegas itu. Tinggal mau nih jangan suruh beli kamu, jangan berharap masih. Sehingga gitu segala ternyata song. Sehingga gitu segala sesuatunya itu membutuhkan pengorbanan. Oh, ci lagi kamu. Ci harus tawang titi tawang ci, yén ci dadi parekan dija ci ngoyo. Masa ci di samping gelah ci ni celandong celandong. Benar apa ya celandong celandong, men adu ya celepek celepek. Tolong jangan berbicara seperti itu. Kamu kita dari Sandia, Chan. Nah, itu Sandia, Bu. Dapur. Ya. Sini dong. Inggih tuh. Di pojok itu mau menek. Betul, kan, Ci? Nah, ya, dapur mara polos. Nggih, polos ya. Siang lah apa? Nggih. Dija orang ci ada vila bareng, ah? Nggih, alon-alon, Pak Haji. Alon-alon. Tuh, betul pulang, betul pulang, betul pulang. Tuh. Aduh. Sing san bisa ci ngapin gelah. Betul. Adi nu nama pasé, adi banci cang ulung, jejekin aja sebenarnya. Ah, ah, jejekin aja. Aduh, kadén bang lah matan batis, mata sing. Tuh. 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 Empu, empu. Apa pecang banyak nulungan. Ulah ada cara lumba-lumba apa jalan ni? Apit. Sing cang sing bisa ngoren mula cucun ci mau munyi alus mula. Masa cang, masa, masa, masa cang orang mata. Ci mula jelema sing dadi urin. Oke, kan cara anu. Kaki kan urin tuh. Kaki kan urin. Masa yang pesu gitu bang yang nyelempo aja yuk. Don apa nyelempo nah? Yang nyelempo apa carane? Contoh. Oi. Jani tuun, kaki ngisiang. Yang nyelempo jani seret. Sangat. Udah cang aja. Cang kadung kecewa. Tolong, berangkatnya itu akal main, pidi aja nih. Nah, kéngkén. Iya nih. Aduh. Kéngkén. Maklepot. Apa maklepot? Mobil lama tahun 76 eh. Apa tuh? Chevrolet eh. Nah, wak berdua, demen nyemak kayak sulit-sulit. Cik, kaneng mobil. Bos mau beki saja mula nyeja, mula ci ngalih kesempatan dalam kesempitan ci mula. Ya mau nih jadi yang marah besuk, dijo ci mangalih saya, dijo mangalih saya, dijo, dijo, dijo. Aduh, setok ni kene no tuh. Aduh. Jumah di kene besiam lah mbun anget. Oh, sun siap bubuk. Nu benjo jegege dane istri kan kuren gitu, but tebal. Ya iyalah, lihat dari segi potongan. Ah, boleh naik. Potongan apa ini gitu? Ne madak potongan ki gedebong majemuk. Artine? Moglong kuen lemu. Ye ni sengap baru potongan gedebong metetek. Apa tuh? Bang Celeng. Iya, tuh. Ya, di ibu baju putih di depan tuh, Lelin. Apa tuh? PKK. PKK. P. P. Padat. K. Kental. K, brengsek. Kembung. Terus yang potongan PKK. Apa? BMW gitu. BMW. Bahenol montok weleh-weleh. Ah, bener, makasih kamu. Ijo orang ci ada pila mudah bareng apa? Kene kan satuan kaki dengan kene mekito motri sandio kene. Pindah. Oh, pada ngecah besik penonton, bener. Halo, bisa. Anak bongol, takon. Sing ngerti bahasa di raga, sing ngerti. Terus, terus, terus. Bahasa di raga, bahasa dia ni apa? Ah, kita tahu. Bahasa apa gitu? Eh, dan cicapa-capa, betul? Ya. Iring gelah masalah. Iring masalah, iring. Antara penari dan penabuh harus seirama. Kéngkén gelah kéto nyén tua tuh. Yang makin ngigel. Heeh, panawang, tandang, tangkis, tangkep. Ada ini buat yang ngerti tuh. Bisa nawang, Ci. Sing ngerti dia. Ayo, uruk lah, Ci. Tandang, tandang, tangkep, tangkis. Tandang, tangkep. Tandang, tangkis, tangkep. Tangkep. Ah, iya, nangkep tanang. Bisa nangkep kanan. Iya, nangkep kanan. Iya, nangkep kanan. Batis di kiri di depan. Kiri depan. Lima kanan sirang mata. Mata. Ah, lima kiri sirang susu. Susu. Ah, main aja melajah. Main apa? Nah, doh, doh, itu melajah, ya melajah, doh, bes, doh, doh. Oh, ini gua melajah. Dan benunen, mesti ngedék nas. Be, ah, tangan kanan sirang mata. Mata. Tangan kiri sirang susu. Susu. Om Swaha, Om Ati Selamat Swaha. Jangan begitu Trisandya. Tuh. Trisandya. Tidak muluk muncul Trisandya. Bisa, bisa. Ah, meriran pas. Kaki jadi main, kaki, kaki. Kaki belajar sekan. Ini kan ukurannya, Ki. Tangan tekanan sirang mata, pas. Seret. Tangan kiri sirang. siran susu. Bah, tangan kiri siran susu, bah. Eh, nas pedang, eh. Ngudiang misi ngusut kéto, bro, ngusut nyunyuh, bro. Tapi dia nak bapak main di mana, Bang? Apa kadén gaé né jani jeg ingoh ati. Jeg begitu ngalih bungalo. Sing bisa ya. Tiang sing urukang tu. Tiang sing urukang tu. Oh, milu. Milu. Cina kedoman sing apa? Sekali aku dikhianati. Tapi ketika aku melihat yang enak, kok lupa pengkhianatannya? Bungut cie. Omong cie, wéh. Coba. Pas. Dana ningkang. Dijepit dikit. Apa, Cin? Gelap gitu. Anu, kéné. Contoh, contoh, contoh. Oke, di belakang saya. Nggih. Kaki kanan depan. Kiri ya, kanan apa kanan? Ah, ini kiri. Kiri depan. Tangan kanan siram mata. Tangan kiri siram susu. Lihat apa ke belakang? Aduh, durus, aduh, dia. Ah, ngantos ya, ngantos. Ah, ngantos aja, ayo. Dia aja munyiné marah ya, teh. Kan munyi. Kaprek. Kan dia ngentot nika. Nika madan suara maya. Aduh, nih, guys. Tangan kanan siram mata, tangan kiri siram susu, jit nging deh, dan suara dalam keluar. Ada dua kan, ada dua. Ada dua, lima brengsek, lima. Cuma kita berdua brengsek, koné ngaco. Paling yo kan jelema tetap sing ngapun. Ayo kedidian itu sing orang. Ya. Inggih, titiang ngiring. Ah, siap. Siap. Hei. Nah, antara penari dan orang harus irama. Betul. Siap. Nggih. Kepala Ci, Bang. Tuh, wah, ya. Ego aja, Bang. Pas. Mang, nonton main apa? Aja, aja, aja apa? Inggih. Aja, Bang. Main apa? Main apa? Ya. Main apa? Bang, main apa? Apa? Kumat asam urat tiang itu. Digelan kain black gitu kanan kiri. Nika ampun becik tuh, gabul lah polos. Gabul lah. Cang maluan ngiring itu. Ci mara ngiring kenjel cang maluan apa tawang cang? Lah asam lambung cang. Makanya dok percaya dengan janji manis dan suara manis karena bisa menyebabkan kencing manis. Itu yang saya suka, mengencingi yang manis-manis. Dari di belakang. Jadi kalau ini modernan deh. Jadi ring kan salah. Nggih. Kéné Déwa Agung Istri bener besakit Déwa Agung Lanang. Luung kéto cara ongol-ongol. Dah, dah, dah. Apa, kita madan pemuda kreatif. Apa tuh? Banyak gagasan. Di depan umum dong, édan-édan éling nak raga dados ratu. Sang maraga ratu, rat kinaraning gumi, tu kinaraning tuhu, pesaja di gumi édéngang sehingga kita dihormati dan dihargai. Tuh. Di depan Contoh kéto di depan umum. Di depan. Da tular. Da salahang generasi raga nakal, karena raga mang contohné nakal. Di depan umum ngakes panak Rawana. Apa tuh? Indrajit. Jelék kadén ci gelah kéto men ngomong ngigel ya genit jejeh kudang men carané. Ya, gelah ngigel, gelah ngigel. Jani genit jejeh kéngkén carané ngakes. Mriki bakat tiang ngakes. Pulang berdidi. Bagi-bagi pekerjaan itu jangan sendiri. Demen sanget ini. Aduh. Kéné, kéné, kéné. Titiang tangkil ratu nak wénten sané uningang. Nggih. Wau nak boya ja titiang ten rungu ring Palungguh Ratu kéwala titiang nak kari ngemban Ida Dwagung Lanang, Ida Pemasari Lanang. Ida kan sampun uning Ratu. Beleng gelahan. Nggih. Malih mah. Pun ikén kaki resep. Apa? Kecap bango. Lapang yang kita wis kok. Kemudian né bakat panjangan. Paman, kemudian né bakat lantangan. Saja. Suwa dina dadi rabi. Swadarman Idané lantas dini pinaka rabi. Rabi siring. Rangaya, ya beli sayang. Ngayahin pamaklewayan, pamaklingsir, salemah dalu, kéngkén swadarmaning sang alaki rabi. Tuh. Ané jani ijo rabin manira. Ida masesanjan masayuban irika ring soring daru bangyang titiang. Aduh, pamekelé lanang. Adi. Sué Ida tan matemu tuh. Duh, lén duni, tiang ngalih-ngalih beli, nak dija kadén beli, boya Déwa Ratu. Kanti kepé tiang urap jukut, kanti masem jukut. Sampunang nak kéntenang Ida Lanang, wau san matemu sampun akéh pasuara. Cingakang nak ai semu tata wedanan. Semu semitané nyandang cingak. Ko nak sampun ajak. Dadi nak lo mara teka kurenan pecak kijong di duni tolih kembang kurenan. Kenyel apa kéngkén, luung bayuné apa kéngkén, da raga masa beneh padidi. Yai, makana kita mawuruh king sentang sida nanang are, Yai. Tuh, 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 kok pirang, kok pirang, kok pirang. Kok pirang. Nenek Warandu. Ampun, Yai, cang tiang beli obat malih beli kumat niki. Tan sida, tan sida anugrah ingkang anusada, Yai. Sing ngidang panugrahan usadane sing ngenéh. Ada beli sapunang sumandang saya. Beli, beli, jangan beli sumandang saya. Oh, pernikahan nih. Ngiring beli nunas tambah mangkin ring jagat ira ana usada. Yén mangkin satuang kan ampun Palungguh beli uning pawikan ring jagat ira wénten nak panglarang ngwasta usada sidi. Nggih. Sampunang beli nika malih banget. Dan ngidan riki matambah. Tongos sialan sira ning jodoh. Nggih. Yang penting wénten minab milih ninggal ngerti. Nggih. Didira. Didira, apa di ngaji? Didira. Didira, ada di situ. Ah, yang master, Iwan. Enak sakti. Dokter Walunata, spesialis penyakit dalam. Spesialis. Spesialis penyakit dalam. Ireng beli mangkin ing jabat. Bangdan enggal kasét sungkan beli pangidang nama karaoke apa malih niki aputung kéné Déwa Ratu sing kéto ngapa? Pel, pel. Pel apa? Kadasen. Kéto sing dadi. Ngiring, pangka suwé wicarané. Gelis-gelis mipraya lumaku. Ingat. saja noh. Dadi ada kanang wong sawiji. Nah, minah nika wénten. Tinggal, Ci. Sira nika wénten. Aduh, wénten istri, nika wénten istri. Ya, dia, dia menaksi. Ning kelang umahné. Duh. Sugra titiang Ratu. Kang kadiang punapa? Oké, ayo, mai, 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 mai. Sugra titiang Ratu, Dwagung Istri driki, duh. Benar né Dwagung Istri, koi. Benar. Ulun Dwagung Istri. Adi, adi, adi cara kungkung nyawan. Kan ada cekar apa sih? Wantian karya ramya marikana. Sobat nika mriki Ratu, Dwagung Istri pang sida icén. Énten di dumun. Wah, ini kok wah nih. Wah ini, wah ini, wah ini. Wah, wah. Wah, niki tiang tambah, wah. Niki sareng Dwagung Istri tiang nunas, wah. Wah, dini ada ubah sih, wah. Nggih. Wah, yén wah asam lambung bau ubat. Apa? Pelapah nggih hangaté. Yén tuh, yén. Ubat pasang stroke tuh. Wah, kali ubat. Yén kalau wah, wah. Nih, niki, niki tuh. Nggih. Niki. Bos. Oh, bos wah, ya bos wah. Dah. Pegawai laundry ini. Bagaimana cucian saya udah selesai, Pak? Yang ini, yang kilat 24 jam itu. Ini kok masih dijemur pakaian di sini? Pegawai laundry nih, Kang. Mengena. Nona, sugra, Bedia. Ini. Ae, perwatan sira ini mangkin. Ini, ini. Ini? Ya. Wantian riwus karengé ramya marikanang saba yata ana wong panca prapta iki. Ah, nggih, sayuwakti wénten sareng sewolu. Panca penawa niki. Nggih, sareng lima sayuwakti pedang tangkil, Ratu. Wah, mung kita sang wau prapta. Siapa pekita prapta ing kéné parek lawan sira wau? Nah, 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 nén, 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 malu. Nyén, nyén dadi jeroné. Ané bakal pada tanjung ring kadia, ring ajeng kadiangan Ida Betari sesuunan tiangé. Hari orang sing tugas laundry, san. Titiang wantah madu segara. Titiang nénten wénten tios madu segara. Rauh mriki nunas tambah. Wénten tetujon titiangé. Aduh. Jagi nunas tambah. Ing madu segara kita arep yata minta ikanang usada lawang. Ah, mangkin, mangkin nyuwun jeroné madu segara, sepakarauhé nunas tambah. Men, men siapa yaya teka yang yata biaya katibening gering. Nyén, nyén ané sira sané sungkan, sira sané gelem, sakti. Terus kuah kereng, segera, segera. Pasang tapi terimanan semakin sun, lama kan tangka kena sot, sot, pada rawa. Ingsun marupa waneka jarak sari ngaryan. Sawetane mangke dateng, ingsun aminta anugraha usada rikalaning Ratu ngicénang tamba. Kénten, kénten pinunas titiang, titiang Jaran Sari nglungsur paicane Ratu. Sangkaning pangusadane Ratu sida titiang dados pang seger oger. Mawali ka jati mula titiang seger. Mangkin, mangkin dumun jerone Jaran Sari. Indik, indik linggihe napi? Titiang. Titiang wantah wong sami. Bapané dumun nak raja, tapi raja melarat. Maksudnya lah. Nak kéweh alih-alihané, nika mawinan duduk ajak reraman titiangé, raris mangkin empu titiang mangkin mamarekan niki pang bareng-bareng. Nak anggén titiang panua jumah kéwala ten makulit. Nak biasa dados. Sing makulit sing pulang kan ya nu. Sing maksudné Artiné sing lawang. Sing lah gitu. Kan nang ngomongin. Jaba, jaba, jaba. Jaba, jaba jeroné. Nggih, nggih. Oh, sungkan kalau nunas tamba. Ya, sungkan nunas tamba. Mangda ledang Ratu mijaya. Yang ngelah kok BPJS lengkap ngelah. BPJS. No. Bekel, bekel apa? Iya, nanda bekel deh sing yang ngelah apa tangan yang apa yang tiang idang nyampat ini anggon tiang ayah-ayah yang seger niki pamekel tiang nyampat tiang dia nyampat tiang napi nyampat tiang sertifikat gitu ya. Cuta titiang sanggup yén prasida rabin titiang seger oger ka Jati Mula, nunas tamba iriki titiang dados sisya iriki. Yang dados murid masih kénten. Yang masih taler dados sisya driki. Ada sisya tua kéné. Oh, kéné. Bubuh sapi gitu nah. Yan sida kita waras. Arep mipraya dadi sisya. Oh. Nggih, nggih, ada sampun. Yang seger. Nak dadi sisya gitu. Sisi nih asalnya cocok. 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 Cocok asalnya. Sulit digogo nih ya asalnya nyak. Jero, jero. Ya, ya. Ya, ya. Sari. Nggih, nggih, metod. Aduh, segara. Nggih, metod. Nggih, nggih. Tengileng ibu ngap, tengileng anak pelin. Parhyangan Ida. Sesuunan Ida, Ida Betari, sesuunan Ida. Nénten ngamargiang pusaka. Gaya kenapa kungkum nyawané. Mangkin, mangkin, dedemun. Kocap niki sampun lintang, sampun kelontar ring dura negara, sira ja rauh mriki, pasti seger oger. Mangkin dumun, niki kan jagat Dirah niki. Jagat Dirah. Nah, Ida kan Ida Sukra Panembahan Sri Walunata Ida Sinuwun. Yes. Patut. Yes. Coba nih di beritané sakti itu, cuing pet ane gitu tuh kan. Lén. Nih ini koran nih kena. Mengobati lemah saraf, awak asam urat ane gitu tuh. Oh, gitu nih. Mengendorkan yang kenceng, tuh, mengencangkan yang kendor. Napi malih puaran Ida rauh mriki nyarat tunas, tunas. Nggih, tunas, tunas. Tunas. Sampun titiang dados sisya, kadi rasa urip titiang, titiang ngetok mriki, Ratu. Patut. Tunas, tunas. Wong. Wong tani, kelem-kelem, jabo. Ampun nak kénten, pidan ugal kampanye kan makan menepati semua janji, mangkin ya tepati lah maksud. Tangannya pipil. Pidan ugal kampanye dari kalian. Itu atuh pipil nih, anyur dong berapa? Oh, ini bisi, bisi, bisi. Nah, ini, Bos. Tengileng ibu pul, tengileng ibu, eh. Daging, daging pinunas. Daging pinunas. Siap. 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 Wah. Jarak Sari muang Segara Madu. Madu Segara. Yén Segara Madu penginapan. Madu. Masih saya ke bawah. Wow, masih saya ke bawah. Hotel Segara Madu. Ayo, di. Segara Madu. Madu Segara. Madu Segara, Ratu. Waduh. Siap. Sing pat latihan kadén apal. Hotel tongos. Siap. Jangan lupa beli di sini. Oh, mau obatnya. Madu Segara ketekan Jarak Sari. Ada kita salah penarka. Jadi jangan salah tampi, gitu, Madu Segara, gitu, masih Jaran Sari. Ojak ci ben kudo, lelasan langit apa kata? Lelasan, mangké pamulih kita mapan Walunata tan arep anerima kita pinaka sisya. Eh, maaf, beribu-ribu maaf. Sing nerima sisya tadi anggan Ida Betari Sastra. Kabramantya, kaya tiang sapira. Woi, Hotel Segara Madu. Teh aja masa bener. Saya mewakili Madu Segara berbicara dengan Segara Madu. Bahwa kesepakatan ini kita batalkan saja. Betul. Saya batal menginap di hotel Anda. Pas. Tuh. Balik saya ngidang sirap. Nah, yén jani ké unduké kaki. Nggih. Nidung kadi rasa kelutah ka dura negara, nambin anak-anaké buka sakit. Dong kasub di guminé dadi ngelar pangusada nelebang Sang Hyang Sastra Wikana Widagda dados pranata praratu. Bener. Né mirip Balian Kabupaten Empat mati dasa bener. Rugi. Masalahnya mana? Mara wagé wong nista dané kelod. Bener. Sang sesuak. Tiang bo curiga tuh, mara ngorang né sok kulité apa? Bo curiga, apa bin ngorang bin Segara Madu hotel tuh mara. Mara curiga. Mula kéné ké swaginan anaké nyalanang ada malam sada. Ah, dia nista nyai. Hecing. Hecing. Tuh, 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 tengah mencentul tuh. Nyarat kena waké. Lakar nunas ring ajeng Ida Hyang Betari dong kéné. Cibi. Wanginé. Nggih. Salah-salah mémé ulah ya, ya. Wih. Munyinya, bisa makin tidak level, tidak level. Kan siapa tuh? Eh, Magicom. Kegimpak nasi ngap. Seneng kita. Awas sih. Mirip ya nak ngambek wis beliaran mara ketampi di depan orang jauh. Mata duitan lu Segara Madu. Amirat dana amarih dana aduala aduali sang wenang anglaraken ikanang pangusada. Tan wenang aduala aduali sing dadi bertransaksi jual beli yén saja nelebang Sang Hyang Aji. Eh, ngapa? Eh, Magicom. Eh, ngapa itu perot gitu loh? Miyako gitu. Aku sing demen ya gitu karena aku demen miapi. Yén masalah Magicom tuh pang ning adapi. Kepotong nasi buat awal. Ya. Yuh. Yén sayang ya kén urip né urip ya mulih. Bapak mangkin. Kéné, kéné, kéné. Mesti sayang urip. Madu Segara, Jarang Sari, yan kéné muda-muda keplek, solen empat, sabané, pedalem, sing level Gusti Paké bakal. Sudah kéné nah. Boleh. Bang, sing bang. Tetep jangkal ngoyong ini. Uli kéngkén jebang. Sing ngidang cang ulih, montor sama jepit. Ulih orin sama jepit montor cang di belakang. Bener. Ini sing ngidang ulih. Jelema nyepit montor cang. Ini ya cang ulih, numpang cang ulih. Cang masih sing ngidang ulih, cang numpang kan ya. Wah. Nyanyi, sabuk, nyanyi, sabuk. Sabuk, sewa. Ratu, tadados wénten kenak ipun. Tadados di pakencakan ipun. Maka cutet memesan, memerut. Jarang Sari. Jarang Sari. Madu Segara apa gitu? Itu masih Madu Segara. Matilar kita haning pertiwini kita lain. Cutetnya magedi, magedi uling di natah, natah tanah di rahina. Ampun, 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 gede. Sida anugrah kikang usada Ratu. Antian letih kikang letih yana né makabehan. Ratu kasup kasumeng kading jayan. Sida anugraha yana né makabehan. Pak Jaran, Pak Jaran, ayo kita pulang aja dah. Yana. Pangawé sukertaning jana né makabehan. Sida anugraha ingkang sada Ratu. Nagih bujang ulah. Ledang, mati ledang. Niki titiang tambah. Ampunang ngemudahang raga. Ratu. Macat sira walunata, tan arep anerima kita. Dada. Yata mangkana juga arep pasisia lawan walunata. Aduh, ampura, nyan ampura. Jaran Sari itu masih Madu Segara, maka cutet prinsip makaya idané. Maka cutet sing bakal nerima nyan. masih madu segara bakal nunas tambul, kéto masih bakal dadi sisia. Aja. Sida anugraha ikanang masada, Ratu. Iya, Ratu. Ngiring, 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 Ratu. Ngiring. Madu segara matilar, matilar. Mulih, mulih. Nah, kal magedi jani sing adi ping telu, ping empat ngundung. Jalan beli. Nah, pamitan, pamitan. Udah, udah. Apa tuh, Bang? Jangan dini. Ini secara baik-baik, sing bang, bengong. Idian ada bisa rubah. Idian sakti, ada nak sakti lén. Mara bisa tak monto kan. Cang sing bisa, sing sombong. Ratu, sida Ratu anugraha. Jadi bang dini, kan ada balian di sana. Mangkin. Tansah, tansah, tansah kayun. Angin itu. Pamulih, pamulih. Maka cutet nih. Dong nyen ngopak, dong nyen pedih. Yo, kas, kas. Aduh, sekarang kita mau ngamulih, mau ngamulih, mau ngamulih. Giring, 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 giring. Alih, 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 kena mau. Alih, oh, apa aja kena balian, apa ke dokter, rumah sakit. Punapi, punapi, punapi niki, punapi. Punapi niki. Antian. Sombong kalangan walungan. Menang, menang, sampun, nang, sampun, nang. Menang, menang. Nirguna kita menadi para ratu, dirah, dirah. Kesengguh ratu. Aduh, sampun, nang, sampun, nang. Sampun api. Ratu. Celaka. Ratu. Aduh, Ratu. Ratu. Dados sapuniki kawéntenané, duh, duh, duh. Duh, dong kéné. Bikas. Nak sakti. Tolih. Ini kéné penadané tolih. Masih padem. Kéné bikas nak sakti. Aduh. Duh, Ratu. Dong di tongos nunas suba ada pegat angkian itu. Saja. Udah ngelajar ini kapul dari sekar. Sira malih sandang tunasin pamargi. Yan kadi rasa salemah dalu Palungguh Ratu ngarcana linggih Widi. Patut. Matetanduran pinaka bakti ring pertiwi. Gumanti sida jagadhita jagaté kewala tepuk masih pajalan kéné. Beuh, kadén Ratu. Cara sing ada Widi di gumi. Sing sing ada Widi, Ratu. Punapi mangkin niki? Mirip déwasa ngalih ubat jeneng masih pelih nitu kok pasah. Dong né sing kena, beri nak nglarang usada, nak pasah tu anggon istirahat, sing anggon malam. Né malu, né malu, né apa makaluk né? Yoh. Né apa makaluk né? Apa né? Jani sing kéto bakti. Mapan geleng, beleng gelas pemarga pemadam. Ada mirip nyama praya kelalekan lulung gelem meninggal. Aduh, mangkin dumun, mangkin dumun niki sira minab niki wénten. Nyama braya dija, yén aduh nyama braya tulungin ja tiang jema. Nah, aduh, nengin malu, nengin malu, né mirip. Nah, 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 né Ratu, peples-ples, nyama peples-ples. Aduh, Ratu, peples-ples, nyama ngalih. Uling kelon, aduh. Aduh. Sang Sura. Déwa Ratu kaki. Né ada masih nyama bareng. Lan kéné sejati geser dané malu. Lan, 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 begitu. Geser dané malu. Genah, genah, maluné di genah. Geser né ada nyama braya, masih ada nyama braya kelayuan sekar sengap. Saja, saja. Ini iwasang. Tolih nah, tolih Mak bé Ratu. Apa iya dep-dep nah. Tu nak ngaba oncor mai teka tu, nak liwat ke sétra tu. Ratu Betara. Tu nak ngaba oncor tu tu. Nak mati mirip tu. Béh, nyama masih ada kena tu tu. Nah, nah, mai, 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 jak konyo, mai, mai, mai. Ada sebuah kita kalau cingin ulun-ulun nih. Ciri-ciri gumi ya tu. Au. Lan kéné sanjane ngat gengseran dané malu. Gengseran dané malu. Gengseran, gengseran malu. Thomas, lihat Thomas sendiri nih. Aduh. Buat saja nih, Dok. Aduh, nyama braya wé, kelihatannya. Eh, banyak keluar deh, banyak keluar deh. Mai, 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 mai. Mai, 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 Ratu. Dados tunas sikian mangda malinggih sareng sami, nggih, malinggih. Yé, nyama banyak keluar deh. Mai, mai. Mai, mai. Mangda tertib, malinggih, malinggih, malinggih. Icén, margi, icén. Bang, bang jalan, bang jalan, bang jalan, tu nyaman tiang teka tu, aduh. Aduh. Bang jalan, bang jalan. Mai, mai, mai. Mai, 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 ajak, mai, mai. Mai, mai, mai. Aduh. Mai, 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 mai. Nah, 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 nah. Mai, mai, menék, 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 melintir. Mai, mai, mai. Menék, menék, sandal jang, tumbén nepuk nak negen bangké masandal, jang sandal. Lingsarang malu, lingsarang, lingsarang. Lingsarang malu, ben malu, lingsarang. Barengin, barengin, barengin. Lingsar, lingsar, malu lingsar. Nah, panak-panak aja. Lingsar, lingsar, malu pang telu, minta izin kepada Pertiwi. Melindar, malu melindar. Kalau udah kéné sakit kenapa? Ampunang nangis malih. Telingané tenang ke bukan dia. Bebok, bebok. Tapi puaran yang masuk. Oyongan dini, oyongan dini, oyong. Dini, dini, dini. Ah, itu bedajané, dajané, dajané melehang jang tongos. Nah, ulung. Pojok, pojok, jang, pojok. Parkir, kanan, kanan, kanan. Pada tukang parkir. Eh, eh, kangin kau, jang, kajo kelor. Ini kuangan semuanya. Nah, dan sirah ini jo, sirah laki ini jo. Ini. Rajané mainang bedik kudang ringkes anak itu. Mainang bedik. Mainang dek. Sirahné di awakné ngap. Nyepang idang ringkes anak tu. Pepedang mai, pepedang mai, pepedang mai. Pepedang mai, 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 mai. Pabedikan lah. No. Ya bener-bener anak di pos lengkat setro ini. Kamu kemana? Saya tinggal latihan. Ah, kepalanya ada timur, kepalanya ada timur. Oh, mai, abo, pang mau patut di Nyerang nih, nyerang, mai, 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 mai. Ini, ini, jangan. Nyerang, nyerang. Angkat bareng-bareng lagi. Ya, bisa emosi nih, mati bangun pendidikan nih. Hewasan nih sidang. Stop, stop, stop. Menengah, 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 menengah. Udah miring, ini lu mitis lagi lanang, kan, ya. Dengil ngap, dengil ngap, dengil, dengil malu. Jadi kukenan, jadi itu bantennya itu. Lo keramo-keramo, kéngkéné banten-banten, lo keramo-keramo, tak kamu ringkes malu, lo. Beli. Ajak dia bareng-bareng lapus, Beli. Mati, mati minum lagi. Cepet kan si aja. Tapi sampun nang kénten, gedénang bayué, gedénang. Meja genep san, Man. Sekalian mantu masih nyiramang cing. Genep, kadai jemak pin, malianin pin, ngeringkes. Punjungan malu, punjungan. Ngil benar, ngil. Nang negak, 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 negak. Durus banjur. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Ring galah sané mabuat becik pisan. Sakadi mangkin iraga prasida mapupul masadu ajeng. Rikalaning ring sajeroning seni sesolahan taksu duéné kaangkat nyanggra ring sajeroning pamargi Pesta Kesenian Bali duéné. Lugrayang pisan. Mangda sampunang titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka katiba antuk sot-sot ngupadrawa. Mangda prasida rikalaning iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, tan lepas ring sajeroning uger-uger siku sepak. Bisa dadi kalawaning patut, pantes, patut utawi pangus duéné mangda prasida harmonis. Sakadi mangkin iraga wénten ring Bali. Bali punika wantah madué seni adat budaya madasarang antuk agama. Seni iraga mangkin puniki ring Bali sampun mengalami degradasi, mengalami sebuah kemunduran, mengalami sebuah perubahan yang sangat ekstrem. Nika teh sané mawinan taksun ring sajeroning seni iraga puniki sampun ngancan pudar. Napi mawinan? Riantukan iraga ten nginutang ring sajeroning uger-uger siku sarang. Rian sakral utawi propan, wénten mandala, tempat yang menyatakan kelayakan sakral napi nénten sakral. Wénten yantra, simbol yang dihaturkan. Wénten tantra, kekuatan yang dihadirkan. Wénten mantra, aksara, ucap-ucapan, simbol-simbol sané pingit, sané kamargiang, sané kalaksanayang yang dilakoni oleh para seniman iraga. Sakadi mangkin puniki calonarang sané kaangkat puniki napiké sakral? Jika dikatakan sakral, menurut titiang nggih. Napi mawinan? Mapan karang sané anggén titiang masolah puniki sampun titiang proses menjadi sebuah tempat yang disakralkan, wénten upakara bebantenan mandala yang tiang bentuk untuk kepentingan pada malam niki. Napiké calonarang niki propan? Nggih, menurut sudut pandang Ida Dané sareng sami, mapan niki tan wénten puja wali sané kamargiang. Élingang pisan, ritatkala iraga jaga pacang menyatakan sesuatu hal punika benar atau salah, sudut pandang dari perspektif napi iraga akan membahas hal punika, mangda sampunang terkesan euforia kontestasi gangsaran tindak kirangan wiwéka. Lugrayang pisan, Pak Prof, bandem sampun lédang ngrauhin ring sajeroning alit-alit duéné masolah, taler ring sajeroning para kurator konsultan duéné saking Provinsi Bali, suksma pisan antuk galah sané kapaica. Sakadi mangkin ring sajeroning pamargi taksu calonarang duéné kaangkat puniki tetuekné napi? Wantah seni ring sajeroning Bali punika madué tetuek tontonan lan tuntunan. Ring sajeroning taksu puniki kaangkat bukan hanya semata-mata estetika keindahan, namun etika, estetika, budaya, spiritual. Napi ja saluir sané kaangkat ring Bali punika, sesolahan napi ja punika, wantah madué suksmannyané tontonan lan tuntunan, mangda prasida mengedukasi, meliterasi iraga, makna tio estetika kehidupan punika. Wénten swadarma lan swagina, wénten sesana punika sané wenang kaangkat. Napiké punika? Ritatkala iraga jaga pacang maosang ring sajeroning sesolahan, pragina wenang patut uning ring sajeroning katatwaning Siwa Nataraja. Ritatkala iraga jaga pacang magamel wenang patut uning ring sajeroning ketekan aji gurita lontar prakempa déwaning Sang Hyang Iswara. Ritatkala iraga jaga pacang ngamargiang swadarma lan swagina, napi ja wenang patut iraga nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat, mangda sampunang sangkaning polah tingkah iraga ngawi biuta ring sajeroning pamargi. Semeton sareng sami, ritatkala calonarang punika kaangkat, wantah nika simbol rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, darma katekening liak, iwang kalawaning patut. Ritatkala calonarang puniki kaangkat, wantah mangda prasida iraga nureksayang angga cerminan lawat untuk berharap menjadi manusia yang lebih baik. Nika mawasta tontonan, tuntunan, lan tatanan. Pateh kén Ratu Ida Dané sareng sami, ritatkala nonton calonarang. Pastika madué manah sané susaja, untengnya napi? Untuk belajar mengetahui tentang nilai arti makna rwa bhinéda dharma katekening liak. Calonarang sané mamurda Durga Kapujan puniki wantah simbol cerminan lawat mangda prasida anggén raga geguat sesuluh uning ring sajeroning napi unteng sarining kamertaning hidup mangda sampun iraga gangsaran tindak kirang wiwéka. Ritatkala calonarang puniki kaangkat, punapi? Wénten satua kasatuayang, wénten tutur wiracarita mangda prasida raga uning ring sajeroning pat, oh, yén nak mlajah ngliak asapuniki kawéntenannyané, yén nak mlajah darman asapuniki kadadosannyané. Yéning raga maos ring sajeroning calonarang punika wantah implementasi aplikasi wujud nyata daripada warisan budaya. Cén punika lontar pangliakan. Yéning dumun wénten kabaos rwa bhinéda tanpa sastra, mulina ring sajeroning agama sastra, inggih punika silih sinunggil wénten lontar pangliakan, wénten lontar calonarang. Yéning dumun mlajah nak ngidup dasa bayu, dasa guna, dasa aksara ring sajeroning angga, mangda prasida iraga tasak uning ring sajeroning rwa bhinéda, ngametuang ring sajeroning nyet nyit ring sajeroning angga, dot dadi apa? Mapan gumi suba macan maju, kéweh nak mlajin aksara, kéweh nak muktiang pangliakan, kéngkén carané mangda prasida tetep ajeg pinaka sastra, lontar tetamian audah, silih sinunggil, lontar pangliakan, lontar calonarang punika diwujudkan dalam sebuah seni pertunjukan drama tari calonarang. Yén punika tukang rangda wé, pragina matah gedé, utawi pragina sisia, utawi setiosnyané, makasami ucapan-ucapan yang disampaikan punika wantah ucapan pangliakan. Kéwala élingan, liak lenga ing aksara, liak linggih ing aksara, liak punika wantah sipat. Sira ja ritatkala angawé biuta, angawé huru-hara, membuat orang lain resah, raga beliak élingan punika. Iraga tan uning sebab akibat, raga tan uning masalah pokok permasalahan, iraga ujug-ujug menghujat, membuli seseorang. Yén sakadi bahasa mangkin netizen, iraga sing nawang, iraga suba membumbui, saget meledak kanti wug nyama ulian mabraya manyama seni adat budaya raga wug, raga beliak éling nika. Ritatkala iraga nonton, ritatkala iraga ka pura, ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, cuah cauh, ngujar ala, ngujar apergas, menyebabkan situasi kondisi tidak baik, ngemaseng biuta, élingan, andalah liak punika. Karena liak punika sipat. Élingan, liak nika bukan hanya semata-mata nunggal ring sajeroning bayu sabda idep, dasa aksara, dasa bayu katunggal menjadi dwi aksara, katunggal menjadi éka aksara, boya ja hanya sebatas sapunika, liak punika wantah sipat. Sira ja madué sipat iri ati, dengki yang tidak pernah bisa memaafkan orang lain, raga beliak éling punika. Mangkin Bali puniki wantah prasida ajeg utawi ajeg ulian sangkaning seni adat budaya. Yén ten iraga sané nglestariang seni adat budaya duéné, sira té malih? Niki mawinan iraga perlu uning ring sajeroning katatuan. Mangkin calonarang puniki titiang ngangkat ring sajeroning pamargi, lulun sétra sampun, lulun perempatan peteluan sampun, upakara upacara ring tepeng sakadi mangkin puniki sampun kamargiang titiang. Mandala, yantra, tantra, aksara, muang ané madan mantra sampun kangkat taler ring sajeroning kala, dedauhannyané sampun nginutin. Mangkin wénten calonarang kangkat, wénten pragina, wénten juru gamel, wénten watang-watangan. Élingan pisan, niki mawasta watang-watangan boya watangan bener. Kapanggih titiang ritatkala calonarang puniki kangkat, watang-watangan, mayat-mayatan yang diupacarai secara sakral, maitik-itik, makerik kuku. Mati dalam budaya tradisi Hindu punika, yéning sampun makerik kuku, maitik-itik, sah dinyatakan dia sebagai bangké, bukan bangké-bangkéan. Unteng ring sajeroning calonarang punika punapi? Wantah media edukasi, Meliterasi mangda prasida iraga menjadi manusia yang lebih baik. Tujuan calonarang punika wantah nyambehing amerta. Tujuan calonarang punika wantah ring sajeroning pamargi prasida nyomia sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Nika unteng calonarang. Mangkin wénten watang-watangan rikalaning yadnya kamargiang maitik-itik, makerik kuku, artinyané raga ngaba bangké, ngaba lulu ka tengah pura waé, uug karya anaké. Bahasa yang tiang sering dengar punapi? Niki nak bisama, niki nak piteket, niki nak pakayun Ida Batara. Yéning pakayun Ida Batara, pastika jaga pacang ngrastiti ngardi gumi rahayu madasar napi? Rwa bhinéda tanpa sastra, mulih nia ring sajeroning agama sastra, sastra anggén guru. Yéning sastra punika sudah dilanggar begitu saja, berarti sing ba saja man pawisik kal ngrastiti gumi. Berarti sastra punika sira? Inggihan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, élingang pisan. Katiba iraga sot-sot upadrawa. Yéh, men kéto orang pamang berarti kan calonarang sing tenget, sing dini tongos ngalih tengeté. Yén dot ngalih tenget mandalaé dumun genah masolah, punapi pang tenget karyanang sanggah tutuan pinaka panyelidi pragian sétra. Sanggah tutuan punika upakara satmaka to baya sétra. Dasar ban upakara. Wénten kawas sari, kawas pangundangan, wénten segehan putih kuning pancawarna, atur ring parencang Ida Batara, wénten segehan poléng, atur kapining desti aneluh nerang jana. Dasarné upakara. Yéning sampun upakaranyané jangkep tur maning tasak, tenget calonarangé. Sing ja ngraosang liak, ai né amah boya asapunika. Yén pidan di taun 80-an ten wénten tukang undang, ten wénten bangké-bangkéan wantah madaging semprong-semprongan. Karena kebutuhan pementasan, situasi kondisi perkembangan zaman, mangkin wénten masuk peran tambahan. Wénten tukang undang, wénten watang-watangan. Tujuannya napi? Untuk memperkuat, memperjelas, menambah suasana pertunjukan mangda lebih greget. Élingang pisan, mangda sampun iraga kehilangan tentang esensi daripada sebuah seni pertunjukan. Mangkin semeton titiang sareng sami nanya ring sajeroning pementasan calonarang duéné madaging watang-watangan. Mangkin tujuan watang-watangan punika wantah minakadi sat waluya maéka jati, madwi jati. Éka jati dalam sasananing kapamangkuan, madwi jati dalam sasananing kasulinggihan, meningkatkan status menjadi lebih baik, pamangku, bawati, sulinggih. Yéning calonarang dalam watang-watangan dalam pementasan calonarang meningkatkan status diri menjadi lebih baik, uling jelema pang dadi manusa, pang nyidang dadi suputra sané sujana. Peningkatan status boya sebuah ajang kontestasi. Élingang pisan. Suud dadi watang-watangan, magedig tangkah iraga, tiang biasa dadi mayat idup dija gumi sing tenget lentasang titiang. Boya asapunika. Patut tekéning nak kerauh nyemak keris ngurek. Suud bén mani bén puan iraga majalan ngedig tangkah, boya ja sapunika, jemak kerisé ngurek nancep di awaké, mapan keris puniki punapa? Simbol tumpek landep Sang Hyang Aji Pasupati pang landep, pang tajem pikiran raga, matiang kendaliang satripu satetaya né ada di awaké, pang prasida kasomya dadosnyané satguna satrasa. Kaélingan, seni adat budaya di Bali punika memiliki sebuah nilai tatanan, tontonan, lan tuntunan, bukan sebuah ajang kontestasi. Miris rasané di Bali puniki nak saling walék, nyeléng, pada nyeléng, merasa pada beneh, élingan boya sapunika. Mangkin, semeton titiang sané wénten ring ajeng, mangkin wénten watang-watangan. Sang sapasira ja sané ngwikan ring sajeroning adnyana, mlajah, meli katurunan sangkaning panugrahan Betara, kéwala élingan, ugig pamargin ragané. Setata mamati-mati wong tanpa dosa, setata nyeléng nyama pisaga, ngujar ala, ngujar apergas. Napi ja saluirné ané nglarang ring sajeroning aji pangugigan. Mangkin wénten watang-watangan, wénten pragina, wénten sekan gamel, dados pintonin. Taler semeton riki, yéning budal sadurung calonarang duéné kangkat, puput punapi dados ring margi agung, utawi ring jaba sisi Art Center, bibit pradé keni imbas titiang ten tanggung jawab. Napi mawinan, mapan lulun sétrané sampun ring galah peteng niki sampun kasobian ring wewidangan Art Center. Yén ten percaya, buktiang raos titiang. Sétra Tanjung Bugak sananing para réncang Desti Anulun Ranjana. Rauh mriki sajeng segan penyapa sampun katur. Taler ring lurin perempatan Catus Pata. Rauh mriki ring pangulunan sétra ring Abian Kapas, rauh mriki segehan banten panuur sampun katur durus mriki. Sang sapasira ja jelema, titiang ten ngraosang manusa, sané tan éling ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, sané setata angawé biuca, sané setata madué sipat iri ati, dados pintonin mapan ipun sampun lali tan éling kapining pamargin Sang Hyang Agama. Sira ja diastun pragina, diastun sekan gamel, diastun penonton sané wénten ring ajeng, dados pintonin. Mapan napi? Mapan sampun ten maguna ring jagaté, ten éling ring sajeroning uger-uger siku sepat. Ampurayang pisan. Purun titiang matur, yén ten alit-alit duéné, ten iraga sané jaga pacang nglestariang, ngajegang utawi ngrajegang minakadi seni adat budaya duéné, ten mrasidayang. Ulian iraga sing tau kén unduk, iraga sing taén mamaca, malajah, kaplak lacur, raga suba saling hujat, napi malih ring dunia sosial media. Ampurayang pisan. Sira ké nika, nika wantah makasami seniman iraga, gurun iraga, ané ngranang guminé ajeg, ulian iraga sing tau kén unduk, milu iraga ngraosang ané tedong boya, angawé biuta dadosné jagat puniki. Ampurayang. Mangda sampun titiang akéh matur ring para angga semeton sareng sami. Panguntat ngatur wénten watang-watangan. Ring sajeroning lampan durga kapujan duéné wantah simbol pinaka cerminan mangda prasida raga uning ring sajeroning katatwaning rwa bhinéda. Sananing aneluh anesti narang jana. Malajah meli keturunan, panugrahan Betara, sabeten tanah, saduuring langit. Duén Ida Betara ring Kahyangan Dalem Prajapati Pangulunan Sétra ring Tanjung Bungkak. Duén Kahyangan Prajapati ring Sétra wewidangan Abian Kapas duéné. Taler ring sajeroning Catus Pata Margi Agung Petluan somah utawi genah sané bingit sané sampun katuur olih Jan Banggul Dalem Batu Sari, malarapan antuk upakara bebantenan sané sampun kapendak mriki. Dados pintonan calonarang duéné. Sabeten tanah, saduuring langit, pawéh panugrahan Dalem Doh Langkir. Tumedun ring Catus Pata, kagamel antuk lurin Dalem Sétra Gandamayu, kagamel kasiwi antuk duén Dalem Nusa Penida, sugra pakulun Ratu Gedé Mas Macaling. Wénten semeton titiang riki sané marasa dadi balian pamangku, marasa dueg, marasa sakti, marasa ririh, kéwala setata angawé. Yén ten mrasidayang, dados sekan gamel duéné, dados pinto rayang. Boya ja titiang jumbuh, riantukan srada baktin titiang ring linggih Ida Batara makasami, hanya melalui seni adat budaya iraga bisa mencapai kalanduhan keharmonisan. Suksma menawi wénten iwang titiang nunas agung rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Nah, tuh. Nah. Sang tugas manjus gitu. Hilang. Genep sang gaé ini. Jemak, jemak malu tuh. Oh, jemak. Jemak malu. Pelengkung ini kisi dah. Pelengkung ini kisi dah. Ini manjus di pelengkung sih di kolam renang main aja tuh. Buka bedik, buka bedik. Sing ngidang damkar séwa ngap. Semprot langsung. Méh ratu. Bisa ci mantra ngap. Mangku cuma. Aja. Tegak nih. suba pul, awak sing nawang kéné. Tebén apa ke tebén, ke tebén? Entung ke tebén, entung. Sampun, Mangku. Wéh. Apik kaki matur. Mangku nyén. Kungap. Tebén apa ke tebén, ke tebén? Oh, awak kungap. Asrén, asrén, asrén kejang, asrén. Rayu mani, jangin mah, jangin kacau matané. Pang nyak mani nutis bin pang. Benar. Udah tetap bersama. Aduh, aduh. Ayo nang becik mangkin. Mawinan iraga di Bali pratéka sami. Di sampuné padem pratéka sami. Mawinan ngabén mapratéka nika tan ja hanya sekedar membakar mayat, mengembalikan unsur pancamuta dari Buana Alit ke Buana Agung, pang beneh pailehé makejang. Yén beneh paileh, mani paileh nu mitis beneh lantaran jasang-jasang. Niki sandang kayuné mangkin, punapi Ratu mangkin ngayunin. Mumpung di tengah sétra mangkin niki. Jengah, herang. Gebrasang kayuné, tenang mangkin kayuné. Sira malih anggén tatingan, yén sampun kadi puniki kawéntenané. Do ja kénten, do ja kénten, dados masatia yén sakadi dumun nuutin pamargin anaké lanang sang anaké sampi, kéwala yén masatia mangkin, sané sandang kayun napi? Boya Palungguh Ratu sing ja raga kan bakat pikir gumi né nyandang kayun. Nggih. Patut yén ngrereh mati nak makejang né idup, kal mati mawinan wénten bacakan trikona utpeti stiti pralina kémawon matiné pang mati sengket niki. Nah, pang mula ja gumanti itu kénten naik. Ngawak-ngawak. Mumpung mangkin niki wénten ring tengah sétra. Ya dados tunas ngiring ja. Cek riki margiang. Ané jelék ngalah déwa iraga, ngalah déwa pang pada-pada nyuluk. Awang-awang, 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 aduh ini. Ampun, telingus. Lén, sun ada angin ini. Oh, sila. Hyang Durga Dewi. Wénten suara ngamé-amé saking ampara niki. Ida Batari Durga kocap. Antianing surami kakang. Rena tereni. Ukirna aget katangrawantening waning tarwati. Inggih, aki, Do. Yo, Betara, Betari, Do. Dalam sabda. Wah-wah, ingat. Bener. Di langit tuh bunyinya, Do. Iya, iya, itu kanu. Karena Suara nada tawan-tawan tangis. Kebireng ban Ida Betara. Ada nak ngeling di tengah pemaskarané to. Ini, Bu, suksmane raga kapan kita mampu menyerahkan diri dengan tulus di titik kesadaran yang tertinggi dan terendah akan mendapatkan sebuah mujizat. Iya, iya. Surat lan putu ing anika Madusari. Sugra, sugra, titiang, titiang. Iring Ida Sang Maraga keni kabiahparan Madu Segara. Aja. Ayo, ing anika manasah. Déwa, da nyini déwa sebet di sajeroning pikayun. Wapan sira ibunda, wus maweruh ri dukitaning anika. Mapan ulun suba uning kéngkén kasujatian. Apa ané anggon sungsut pikayun Idéwané suba tawang mémé. Aja. Aja manastapa ing anika. Duh, nyén cening sebet. Mangké sira ibunda bipraya paweh katawaran baka kelawan kita. Ah, jani mémé kal mapica panugrahan. Ada tunggal kena dacen kanang adnyanata. Sregep-sregep iraga sajeroning angga sarira. Suécan Betara. Amis panugrahan sira yang ibu. Yata mengalah. Panugrahan. Tumpang 11. Yata semat siji mati kateni kanang ida Betara. Weka dasa pepeking buana tumpang 11 panugrahan sané kal kapica mémé. Gumanti sida sidi mandi wak pajra pangastiti. Suputrana. Lati tempuleng sarwa. Iya teraksar wari. Durus-durus mapica panugrahan cakupang kangan. Nampek-nampek parek ring ajeng gedong, nampek parek ring ajeng. Panugrahan sira yang ibu. Bagian-bagian pada lempang. Énten sampun. Napi parek, parek, ring ajeng, parek, parek. Lugrayang, lugrayang. Napi tulus, tulus, tulus. Tut. Kemik semita dadi bobok wala kena Ida nyidang neraka. Aduh, pati aku. Tunggalaken kateni kabang jiwa pramanan. Tunggilang, tunggilang, pikayun tunggilang. Uleng pikayun pasah. Amit kena panugrahan. Tumpang 11. Terima, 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 cening né ada panugrahan mémé. Pangeliakan tumpang 11 kéto gelaran Déwa. Tuh. Malam bayu sabda ini bekapica. Pangreka aksara sidi. Kurang suksma ring Ida Betara Ratu. Niki srana sungsung titiang. Ngédéng-ngédéng pican Ida Ratu. Yén mula sangkaning bakti, yén mula sangkaning tulus, apa buin misi mapasaja. Makanya nang orang tidak ada yadnya yang sia-sia. Madu Segara. Oh, panuwus ditu paweh kerta anugraha kelawan sira yang ibu. Nggih, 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 nggih. Wenang. Kita mangké angwales gatin kanang tukitan. Nah, mapan suba lantas kapica jani panugrahan, jani wenang jak bales. Kéwala sing dadi ngawak ngwales. Pang sing patuh laksana cara liak ugig, jani pang saja liak sari né margiang ana panugrahan pangliakan tumpang solah. Mangké sira ibuntu bipraya mawali marwanca nikanang kayaratan. Durus, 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 durus. Suksma kena para sisia prasama katur rijang sira paduka Betara. Suksma atur titiang riantukan. Durus, durus, Betara sampun mapica panugrahan Meru. Oh, sisian-sisianku prasamiya. Lah enak reh akena kesaktiannya. Dadi apa ja nyai bisa? Tulung, tulung akena imbok kaya mangké. Roh reh rah. Uling iraga nawang nyidang reh pangliakane, nah, gumanti saja magetih maurip iraga ane saja. Nah, sisia, sisia ajak makejang. Sisia makejang kengken. Sayaga. Sing pocol. Kéwala pang saja panugrahan pangliakane ngendih. Lepang layahe, delikang matane, gamahang buke. Nah. Tingang wasa ane madan. Bangun, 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 bangun. Jani suba dini, jak edengan pangliakane. Awang celek kotok ane walu nanda tu. Selepang layahe. Nah, tengklengan batisnya, tengklengan. Ah, kelis. Aduh, segara. Aku Lah, lah, kang rencek kukun, rencek kukun, nyaine makejang. Ketebang pertiwine, ketebang pertiwine. Saat maka minta panugrahan lawan sira Hyang Durga Guru. Pragan sira Hyang Basundari. Longokane sabda Betala sida kumendari kanang pertiwi tanda. Aduh, paselepang layah. Selepang layah apan manunggal sira Sang Hyang Aji Saraswati ngreka aksara ongkara katekaning wongkara. Wah, katekaning wah. Orang kelawan wah lang makane sida nunggal menantu ongkara sungsang. Kejenge cang gigil nyaine cangih, cale nyaine sangih, cale nyaine. Apang sida kajep, cale nyaine. Banyak mangan asing katadah sarwa. Dangklang dengkleng, dangklang dengkleng. Nah, mantu bocah. Iwa kelawan tengene pang saja nyenje, ane jen panugrahan dewa, di tatkala kengken panugrahan buta. Pangda bocor ngeliak-ngeliak jani. Wah, kulon paduka Betari. Sang Hyang Surya maring netra kiwa, Sang Hyang Candra maring netra tengen, pangadeg sira Sang Hyang. Enak ya, ya, tak kena langsungaken panugrahan sira Hyang Durga Guru. Pamula sira Sang Hyang Sastraji ang umang ang ah ang ah. Oh, karena ngabarin sabda bayu itu. Oh, kepakena tak kabeh wong jataluh namo suwi. Ya jani édéngan. Lén, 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 yo sing lén. Jani, suba jani to. Jalanan, jalanan, jani jalanan. Uleng pikayun, uleng pikayun, langsung, langsung. Panugrahan Dalem Putih, panugrahan Dalem Pemayu, panugrahan sira Dalem Prajapati, panugrahan Dalem Kayangan, panugrahan Dalem Purwa, panugrahan Dalem Kauman, panugrahan sira Dalem Kawisésa. Lamakané sida matunggal matunggil sida marikanang angga sarira. Saking Siwa Dwara pamurti marikanang kanang pungastara lamakané sida pamurti panugrahan pangliakan-liakan. Dadi melang, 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 pang sing pocol aja. Nengkleng, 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 apa di sini, nengkleng, apa di sini? Selépang, selépang, selépang layahé, selépang layahé. Kejengitan ini calingnya ini pang saja rengah. Lamahang boké nyapuh jagat. Ayung-ayungang batisé, ampigang nyonyoné, gumanti sida-sida anétéh-nétéh marikanang pertiwi. Jani sekenang di suba jangkep pajalan ketindak néné. Réka aksara sandi di pakerep nyainé makejang jadi lakar urip, urip pangurip pakerep. Tegak, bena tegak, jani. Ada, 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 aja makejang déwa. Lah, jadi iring ibu kemu ke jagat Dirah. Angerukane madani walu nata. Nah, bedingah. Bedingah. Jani jalan. Cak bukan jagat Dirah. Sairing. Nah, ini baru sepintu jadiné. Ini sisya disiplin. Sudah mengikuti ritual. Bangun, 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 bangun. Nah, nah, nah. Oh. Begini cara kata bébék rasanya. Biin prémos nih, nah, biin prémos nih, nah. Bagaimana? Walu Nata, ini sudah ada pasukan dari Iran dan Irak bawa rudal semua. Macam-macam. Bani. Apa? Awas, awas, sesira Walu Nata di kang wau perang. Suang, pusaka pesuang. Suang. Pesuang. Rerajah né bawa pelajar ibi. Gening igal-igal né mara né. Durga tunggul, durga sang, geni anglayang. Sang. Pesuang, nah, ini adalah kompor pesuangannya. Yan tan singsal madu segara, Ratu. Nanging béda kunang warnan ira. Rupan ira béda. Siap ya, Mak. Siap ya, Bi. Kaget, kaget dia tuh, Nyi Madu. Sing tawangé raga jak telu dadi maklar liak. Gua ngelah showroom liak. Eh! Woi! Walu Nata, Nyai. Eh, Walu Nata, Nyai. Fokus, fokus, fokus. Liak nista dudu, Nyai. Liak nista, Nyai. Ingat tengah, ingat tengah. Mirip mabadeng badan matane nolih anaké Madu Segara kéto. Mabadeng badan matane, apa sing misi mata tekotok, Nyai? Apa mirip pangeliat né? Aji colek, aji sera, aji kéténg, ya? Eh, cuing! Ah, cuing! Cuing! Panggil. Kondén kadi rasa somah waké ané madan. Duh! Duh! Ijaran Sari. Madu Segara prapta kita wani mawalik marikanang kungkung ing désa. Iya, dong, Nyai Madu Segara pongah juari, Nyai, dia mabalik mai ke umah liak, umah liak, umah liak. Men kang kadiang paran budin te mangké. Oh, né umah liak kéto, né pasukan liak teka. Memangnya gue ada cai waké mai. Kalunas tamba. Kadén cai mai waké kal dadi sisya, nén maluna Walu Nata. Bal, ké mai mula nantangin anaké buka Nyai. mau tempat. Eh, coba sangat gimana? Kalintang ka dura negara, kanti mati Madu Segara, to mara Nyai Pangliakan is the best. Is the best. Wah, ini sih pesu tujuh dasan. Mat kawa lagi yang ngekeh. Uli wus mangkana maka sodar sira. Luar gedé ki memang. Liak tua lebihan kebet, ha. Ngagem kén pengé sengklis sing lah cuma. Hei. Madu Segara kita cuek. Yes, Madu Segara kita cuek. Agem gak buat remos ini nih, nah. Lubak kayak dak lu. Eh, lubak kita lubak, wah. Lubaknya orang lubak. Cai-cai ini yang sing nas bang PKB ini. Ada. Betul. Yang kita sayang kelawan urip matilah begitu. Yang ini mula sayangnya lu jiwa berapa nih? Ada. Oh, yang kali kita ini kesempas budak kita bersama. Kecuali yang nyuruh di dia, gas. Yang bokeh bukan. Mangkin dumun. Jeg ngorin tiang magedi uling di jagat Dirah. Yan cara mablanja, yan kanti tiang bani macelep ka peken, ulian begenep bekel. Eh, apa ada dini pengliakan di Dirah? Lu jual, gue beli. Lu jual mahal, gue borong. Aduh, kene. Bebedik Nyai mesuang iki. Apa ada ina centong musesania? Eh, sisi ati siang ketemu. Rebut, rebut, ya, mana rebut. Bangun, bangun. Ayo. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Ayo tuh. Jani panugrahan geni yang layak. Melawan di sini. Ah, ya gulung, ya gulung. Ayo, ayo, lawan, lawan. Wéh, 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 wéh. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Wéh, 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 wéh. Terus. Ada, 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 ada. Wéh. Terus. Orang belajar ngeliak berangkat metiktokan celokotokan. Jadi kalah. Duh. Sing apa liak jilat di cekeng. Eh. Kadén aja menang, deh, Bang. Eh, aéng mesebung ngir-ngir, wo. Ih, Suramadu. Kéngkén, mirip ada kesaktian Nyai né luwih ngelawan, nah. Ada biang, ada lebihan kén munto. Main apa, main apa? Main lihat, saya lawan jadi. Kéngkén, eh. Kéngkén. Kau pun ngamang kok sih neket-neket. Lu jeneng kira jelema. Eh, kakak, jangan banyak bicara kok, kakak. Sini ya, produk gagal nih. Asli. Yén kalah walu nado nih, Rémos tuh kaki kenyuan. Eh, kakak. Kurang nang nasné. Eh, kakak, lawan saja, lawan saja. Beta sudah siap di belakang. Baju segala aja, anak muda. Iri keraman sira tegap, walu nata luwih kaya. Kadén nyinyir, lu sesuai pakai betaran, pakai ini. Nah, jani toleh penasian penglik saya, nah. Liun munyi sing ada gaé, ya. Cak durus. Eh, toleh Madusgara, yén sing dadi Méru Tompang Solas, da cang orang Madusgara, nah. Pengliakan. Cang, cang. Méru Tompang Solas. Hadir. Eh, lawan, jadi lawan, lawan. Antiang, apa ja penatén jani? Béh, Ratu Sangap, mih, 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 mih. Iwang Sangap, mih, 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 mih. Aduh, apa né? Aduh, mih, aduh. Adi cara cibuk né, Ngap? Wah, siapa maju né? Mara dadi culuk ke som. Menang ya ke salon cang sing to. Pul, Pul, ci lawan Pul, pang patuh nasi batik. Apa gampang ci sing misi, Pul? Wih, né lawan. Nyén kesujatiané ci koné bani nantang I Walu Nata. Nyén ci, sekali nyén ci. Dia ngomong. Woi! Apa cara orang deh? Aduh. Durus tuh, durus, artian. Listen. Ya, mangkin cinanya kawisésan aku. Pansé kadén iya kan bisa. Nah, né Iwang Sang jani nah, apa penandén waké? Iwang Sang. Iwang Sang. Walu Nating dirakoingan niki. Kadiang punapa karasa dénda? Iya, iya, teki sira madu segara makajatian. Madu segara aku ya kita kuwi hujan. Iya tuni mangkana lah enak atane wirang kelawan sira Walu Nata. Oh, iya, kita kurang ajar. Mangkena atane wirang lawan sira madu segara. Madu segara. Iya, kinian mabener kita tuku para wira. Anging ayu kita ganti termuhun. Mangké tuntun. Siapa maka jadian Walu Nata pangkaya mangké? Wah, enak to, akena kawitayan to. Luwes anu ngalakanang daden karang. Asa selamat mahan panca ritu yang sana. Tidak pal menabi ongkara susah. Iya. Walu Nata merangké-merangké. Aduh.